my antenna beaming to ferry. This morning I am using 6-element monoband narrow antenna, but I copy you very well, Hotel Sugar Zero. Okay, I'm in 20 dB over 9. I'm looking at the meter. You're 20 dB over 9. So apologies, but lovely to work you again. Thanks very much indeed, and 7 feet. I'll push you back to ferry. Bye-bye for now, so thank you. Yes, very good. South, inshallah we meet on 40 meter. Bye-bye, brother. Thank you. Bye-bye. Everyone stand by. We have the list, okay? Stop calling. We have the list. Yeah, next is Italy Whiskey Zero, America, Zulu Sara. Sorry, Cap, okay? I forget. Too many stations. Cap, we have security from America, from Brunei, and Hotel Sierra Zero, Zulu Oscar America, call from Thailand. Yeah, Captain Sandro, Italy Whiskey Zero, Alpha Zulu Sierra, standby. Go ahead, Victor 85 America. Aman, make you call. Okay, very good evening. Italy Whiskey Zero, Italy Whiskey Zero Alpha Zulu Sierra, please copy. This is a Big 85 America, Captain Sandro. Nice to meet you again, Kirtan. Roger, V85 Alpha, thank you so much for call. Thank you to Ferry. You're 5 and 9 plus here in Rome, my friend. Nice to meet you again. Victor 85 Alpha, Italia Whiskey Zero, AZS. How do you copy, over? No problem to copy you, Capitan. Nice audio, nice signal. You are 5 dB over 9 with me. No problem to copy you, Sandro. Please stand by, my friend. We have another station again from Thailand. Would like to continue. Go ahead, Carl. Yes, okay, Sandro. Italy Whiskey Zero Alpha Zulu Santiago from Hotel Sugar Zero Zulu Oscar Alpha. Sandro, you're 58, 5 by 8. 5 by 8 in northeastern Thailand. Over. Roger, the station from the northeast of Thailand, Hotel Sugar Zero, but I don't have the exact call sign. You're 5 and 8, 5 and 9, no problem. Please, at the Thai station, can you give me the correct call sign slowly, please? Go ahead. Yes, okay, Sandro. It's Hotel Sugar Zero, Zulu, Ontario, America, ZOA, Zulu Oscar Alpha, Sandro, over. Roger, now I have you. I get it, Carl. We had the contact in the past on 27 of February. I have on the list here in my QSF page. Thank you so much, Carl. You are 5 and 8, sometimes picking 5 and 9. Thank you so much. I wish you Roger. Yeah, very good. Thank you, Sandro. See you on 40. Good. You're very soft. Next station, Italy Zulu 7 Papa. Italy Zulu 7 Papa. Hotel Alpha 7, Delta Radio. Okay, stand by. Dory, stand by. Italy Zulu 7 Alpha November Mike. Italy Zulu 7 Alpha November Mike. Nicola, you are 5 men plus 10 with me. Harry, Yankee Bravo 0 operator. Stand by, Nicola, okay? Aman, Italy Zulu 7 Alpha November Mike. Nicola, go ahead. Aman, Brunei. Okay, very good evening, Nicola. Italy Zulu 7 Alpha Nancy Mike, please copy. This is a Big 85 America. Nicola, can you copy me? Roger, Aman, very good morning to you. In Brunei, Victor 85 Alpha, you report 59, 10 dB over 9. My name is Nicola. Go ahead, Aman. Okay, thank you very much for about 10 dB over 9, Nicola. You're not very strong. Sometimes you audio in and out, but I copy you 5 by 8. 5 by 8, Nicola. Okay, sir? Yes, Aman. Thanks so much. My report 5, 8, 5, 8. Thanks so much.
Yeah, very good. Next station, call. Go ahead, call. Yeah, hello, Nicola. Italy Zulu 7 Alpha November Mexico. Honolulu Santiago 0 Zulu Oscar Alpha. Nicola, you are 585758 5758 to northern Thailand. Over. Roger, Carlos, good morning to you. To you, you report 5859. You report Cap, North Thailand. Mike to you, Hotel Sugar 0 Kilo Ocean Alpha IZ7 ANM. Go ahead, Carlos. Yes, okay, Nicola. Thanks very much indeed for that, and I didn't get it all. I've got some QRM coming up, but okay, thank you very much indeed. Push the mic back now to Ferry, but thank you very much indeed for your patience in calling in. Bye-bye. Okay, very good. Stand by. Stand by, everyone. Next station, Radio Whiskey 6 Hotel. Radio Whiskey 6 Hotel. Roger, thank you very much. This is Radio Washington 6, Honolulu, Brazil. Radio Whiskey 6 Hotel Bravo. Thank you very much. Victor 85 Alpha, I'm on your report is 5 by 9. 59, very good signal. Over. Okay, thank you very much for the 5 by 9 Whiskey Radio Whiskey 6 Hotel Bravo. Victor 85 America returning. You also 5 by 9 coming to Brunei, no problem to copy you, Alexandra. KSL? QSL, thank you very much. Okay, very good. Call Radio Whiskey 6 Hotel Bravo. Go ahead, call. Yes, hello, Alex. Radio Whiskey 6 Hotel Bravo, 59 plus 10. 5 by 9 plus 10 dB in Thailand, Alex. Over. Okay, Roger. Hotel Sierra 0 Zulu Oscar Alpha, Radio Whiskey 6 Hotel Bravo. Your report output 59. 73, good luck. Many good years. 7-3, Alex. Up to you, sir. Very good, very good. The voice of Southeast Asia. Everyone stand by, please. Stand by. Lima Alpha, Lima Alpha, Number 12 years old. The Dora, please call Mr. Aman, Victor 85 America from Brunei. Go ahead, Dora. Over. Yankee Bravo 0 Alpha Radio. This is Hotel Alpha 7 Delta Radio. Your report is 59. I'm Dora, the sister of Martin. Yes, sir, I know that. You're the sister of Martin. Very good. The ham radio family, okay? Dora and Martin is sister and brother. Stand by, Dora. Hotel Alpha 7 Delta Radio standby. Victor 85 America. Go ahead, Aman. Yeah, very good evening, Dora. Hotel Alpha 7 Delta Radio, please copy. This is a Victor 85 Alpha. This is a Victor 85 America. I will inform you the next report, Dora. KSL? Yes, QSL, Victor 85 Alpha. Your report is 59. Thank you very much for the 5 by 9. You also 5 by 9, Dora. Thank you very much for the call. Please stand by. We have another station again. Go ahead, Carl. Yeah, hello, Dora. Hotel Alpha 7 Delta Romeo. Dora, you are 59, 5 and 9 in Thailand. 59 in Thailand. Hotel Sierra 0 Zulu Oscar Alpha. Very good signal in Thailand, Dora. Go ahead. Over. Hotel Sierra 0 Zulu Oscar Alpha. Your report is 59. Okay, thank you for the 5 and 9, Dora, and carry on with the good work. Congratulations, 17. All the best to you, my dear. Very good. A beautiful KSO and beautiful KSO. Dora and Martin and Daddy, your father, I got from Southeast Asia. Very good. Thank you, Dora and Martin. Okay, everyone stand by. This is Yankee Bravo 0 Alpha Radio and Victor 85 America, Hotel Sugar 0 Zulu Oscar America. QRZ. Oscar Yankee Lima 2 Quebec Golf. Yankee Lima 2 Quebec Mike 0 Echo Tango. Okay, stand by, everyone. I think it's short, okay? I mean, only 3 stations, okay? 3 stations. And I make it quick because many is waiting. Everyone stop calling. Listen, my best. Lima Bravo 1. Yankee Lima 2 Quebec Guatemala. And Golf Radio Hotel. Italy something 1 Germany Radio Hotel. And Mexico 3 Papa Yankee America. Mike 3 Papa Yankee America. Okay, I believe Norway, Italy, and
England. Yes, or not, Delta Mike 3, Papa Yankee America, Germany. Okay, 3 station. I call for the Lima Bravo 1 Santiago, over. Yes, thank you. This is Lima Bravo 1, Santiago, Florida. Lima Bravo 1, Sugar Fox. You are booming in Norway. 59 plus 15 dB. My name Tom, Tango, Oscar, Mike. So back to Yankee Bravo 0 question mark. This is Lima Bravo 1, Sierra Fox. Over. Everyone stand by. Listen my list. Listen, my list is Lima Bravo 1 Sierra Foxtrot, Lima Bravo 1 Sierra Foxtrot, Italy Zulu 1 Golf Radio Hotel, Italy Zulu 1 Golf Radio Hotel, and Delta Mike 3 Papa Yankee America. Stand by, please. I call Tom first. Tom, my call Yankee Bravo 0 Alpha Radio. You are 59 plus, okay? Thank you. You are 59 plus 15 dB here. I also think Victor 85 Alpha is the same. Dora Hotel Alpha 0 question mark. I haven't checked as report. Back to Yankee Bravo 0 Alpha Romeo. This is Lima Bravo 1 Sierra Fox. Over. Yeah, stand by Tom. Victor 85 America. Go ahead, Aman. Okay, Lima Bravo 1, Sierra Fox. Is it KSL? Yes, Roger. QSL, you're 59 plus 10 dB. My name Tom, Tango Oscar Mike. Back to you. Over. Okay, thank you very much, Tom, because somebody keep on calling at the same time. Lima Bravo 1, Sierra Fox, Victor 85 America reiterating. You are 5 dB robust 9, Tom, KSL. QSL, I'm running 100 whiskey only, so maybe we go on. So many callers waiting. Back to you. Over. Okay, thank you very much, Tom. All the best to you and to your family. Please stand by. We have another station again. Let me call Carl. Go ahead, Carl. Yes, okay, thanks, man. Lima Bravo 1 Sierra Fox. Very, very good afternoon. Good evening. You're 59, 5 and 9 with QSP. 59 with QSP. Over. Thank you. You are also 5 and 9 with a little QS bakery. Oscar Mike 0 Echo Juliet Delta Kilowatt. Standby. Yes, okay, my call is Hotel Sierra 0 Zulu Oscar Alpha, Hotel Santiago 0 Zulu Ontario America in Thailand, Tom. Over. Fine coffee, 59 plus 5 dB here. My name Tom. Okay, back to Hotel Sierra. Okay. Zulu Oscar Alpha. This is Lima Bravo. Okay. Thank you, Tom. 73, Tom. Thanks for QSL. Okay, next station, Italy Zulu 1 Golf Radio Hotel. Stefano, 20 dB, Stefano. Good audio. Go ahead, Stefano, for Amman and for call in Thailand. Go ahead, Stefano. Okay, Italy, Zulu 5, Italy, London, Florida, Roger. Okay, Mr. Moran, I copy you 5 and 5. Zulu 5, yeah, Italy, London, Florida, and this is Echo 22, United Whiskey. W5 and 5, Mr. Moran, over. Yeah, Roger, you can be with the live contact is at 57 like now. Okay, publication is up and down. Thank you very much for your call. Hope to see you again, sir. 73 and bye-bye for now. Over. Ciao. Oscar, November, Jet, Oscar, Foxtrot, Patet, Belgium, Cap.
Romeo Charlie สวัสดีครับคุณคิดสวัสดีครับคุณคิดนี่สถานีออสการ์โนเวมเบอร์เบอร์เจ็ดออสการ์ฟ็อกสตรอตฟ็อกสตรอตออสการ์โนเวมเบอร์เจ็ดออสการ์ฟ็อกสตรอตฟ็อกสตรอตเปลี่ยนสวัสดีครับคุณเคอร์หรือเปล่าออสการ์โนเวมเบอร์7ออสการ์ฟ็อกสวัสดีครับ long time ago no see you over ใช่นานแล้วแต่คุณเปลี่ยนQRZ หรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็นคุณอยู่ในล็อกบุ๊กนะครับสวัสดีครับคุณคิดทุกอย่างโอเคไหมฝนตกไหมเปลี่ยนถูกต้องครับคุณเคอร์ครับ59นะครับชัดเจนครับรับผมไม่ใช่อะไรครับรีพอร์ตครับเปลี่ยนกับเย่สตาร์โอเคไซเคิล25มันสตาร์ทแล้วเพราะว่าผมรอแล้วก็ไม่มีคนไทยเลยที่วิทยุนะครับทุกอย่างโอเคไหมคุณคิดคุณเข้าที่นี่เป็นเข้าตัวนี้ทำไลฟ์สตรีมอยู่ทำไลฟ์สตรีมถ้าคุณอยากเช็คดูคุณเช็คดูได้ผมทำไลฟ์สตรีมตัวนี้ไปที่ QRZ page หน้า QRZ ของผมแล้วก็กดรูปภาพที่ดูรูปภาพแรกแล้วก็มันจะสตาร์ทไลฟ์สตรีมว้าวสัญญาณเก่งมากนะคุณคิดEcho 22 Uniform Whiskey Oscar November 7 Oscar Foxtrot แล้วก็บอกด้วยแป๊บเดียวตอนนี้อยู่ที่บ้านติดโควิดอยู่เปลี่ยนโอเคติดโควิดแล้วมิสเตอร์โควิดโควิดโอเค I hope you stay safe stay well getting better และหายไวๆนะครับคุณเคิร์ดโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับผมก็อยู่ที่เดิมครับครับคุณเคิร์ดก็อยู่กันหลายสถานีครับEcho 2 Uniform Whiskey นะครับคุณจะคิดนะครับเราเคยเจอกันที่น่าจะ11มิเตอร์นะครับ11มิเตอร์ไม่ใช่ที่อเมเจอร์อะไรประมาณนี้นะครับเปลี่ยนใช่ตัวนี้รู้แล้วแต่ผมจำไม่ได้QRZ ของคุณที่11เมตรเมื่อกี้กลับมาจากประเทศไทยนะคุณคิดเมื่อกี้ผมกลับมาจากเมืองไทยผมอยู่ประเทศไทย2 เดือนผมกลับมาเป็นวันที่16เมษายนผมกลับมาเมื่อกี้ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วตอนนั้นผมอยู่ที่โคราชแล้วก็ผมเล่นกับวิทยุของฮันส์ที่เป็นเพื่อนของผมคุณรู้จักฮันส์แน่ๆเลยที่อยู่ที่โคราชคนที่ขี่จักรยานนะครับเปลี่ยนคุณเชิญมาเมืองไทยเหรอไม่รู้ผมไม่ทราบนะก็ไม่รู้ว่ามาเมืองไทยโอ้จะได้ครับไม่ได้เจอกันนะ missing to see you คุณเคิร์ด overครับใช่ครับผมอยู่ที่บ้านที่ห้องของฮันส์คุณจำได้ไหมฮันส์ที่คุณเจอด้วยที่เอาทำ amplifier เขาอยู่ที่นงไม่ใช่นครราชสีมาใช่ไหมแล้วก็เขามีวิทยุที่นู่นด้วยเขามี amplifier ที่เป็น AL81มันเสียแล้วก็ผมทำซ่อมตอนนั้นมันเสียหมดเลยแล้วก็ผมทำซ่อมตอนอยู่ที่นู่นผมอยู่เมืองไทยวันที่3 มกราคมถึงวันที่16 เมษายนแต่กลับมาแล้วปกติผมอยู่ที่บ้านของฮันส์แล้วก็อยู่ที่เมืองคงเพราะว่าเมียเป็นคนเมืองคงนะครับแล้วก็ไปเที่ยวตอนมกราคมไปเที่ยวภาคใต้ตอนนั้นไปถึงกระบี่นะครับแล้วก็ไปเกาะสมุยนะครับโอเคคุณคิดโอ้ยินดีนะใช่ผมรับไลเซนส์เป็นตัวนี้มันเป็นกี่เดือนแล้วนะเป็นใกล้ถึง2 ปีแล้วเป็น1 ปี 8 เดือนแต่ว่าอย่างที่ผมตกใจในคุณคิดไม่เห็นเลยมันไม่มีสถานีเยอะมันมีแต่สถานีน้อยถ้าเป็นสถานีที่เล่นวิทยุที่ HF จากประเทศไทยจะเป็นคนฝรั่งที่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับเปลี่ยนโอ้ยเราทราบคุณเจอตัวมาเราไม่ทราบเลยผมไม่รู้เลยเราคุณเชิญมาคุณเชิญจะเอาไลน์นะคนไลน์ผมคุณเชิญจะแอดไลน์แอปพลิเคชันนะ
คอนไฟก็คอนไฟผมE22UW แอดเข้าไปในไลน์นะคุณเคิร์นนะหรือไม่ก็อีเมลผมก็เหมือนเดิมนะครับที่เราเคยคุยกันสนทนากันนะครับก็ทางนี้ก็ยังสบายดีผมรู้จักคนที่อยู่นครราชสีมานั้นเขาก็น่าจะมาเอาที่บ้านผมอยู่นะเขาได้มาเอาที่บ้านผมอยู่กันมาเจอกันอยู่ครับเปลี่ยนโอเวอร์ครับ Echo 22 Uniform Whiskey Oscar November Jet Oscar Foxtrot QSL โอเคแต่ผมไลน์ของคุณเป็น Echo 22 Uniform Whiskey ใช่ไหมครับเปลี่ยนถูกต้องครับโอเคจะติดต่อกับไลน์ตัวนี้แบบนั้นติดต่อได้ต่อไปถ้าผมไปเมืองไทยช่วยกันได้ครับผมจะไม่ได้ไปประเทศไทยก่อนปีหน้าปกติจะเป็นมกราคมเพราะว่ามีญาติจะลงมาที่นี่จะมาที่ประเทศเบลเยียมแล้วก็เธอจะอยู่ที่นี่ตอนมันเป็นฤดูร้อนนะครับคุณคิดสุขภาพแข็งแรงไหมเป็นโควิดไหมเกี่ยวกับโควิดมันแรงผมติดโควิดเป็นวันจันทร์ผมรู้สึกไม่เคยสบายแล้วก็ติดจากพี่ชายไปเล่นโบว์ลิ่งนะครับแล้วก็ตอนเขากลับมาเขาเป็นไข้แล้วก็เขาเป็นโควิดอันนี้เป็นประมาณ1 อาทิตย์ครึ่งที่แล้วแล้วก็ผมลืมมีเป็นไข้หวัดประมาณวันจันทร์ตอนเย็นวันอังคารไปตรวจแล้วก็พวกเขาเช็คดูแล้วก็ยืนยันผมติดโควิดที่เป็นโอมิครอนนะครับแต่มันไม่แย่ขนาดอัลฟาเดลต้าครับมันไม่เคยแย่แต่อยู่ติดที่นอนประมาณ3 วันอยู่ที่นอนแล้วก็เป็นไข้นะครับอุณหภูมิประมาณ39.5แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วตอนนี้เดินได้แล้วแต่ว่าผมรู้สึกปอดมันผิดปกติถ้าผมวิ่งเร็วถ้าผมขึ้นบันไดผมต้องหายใจเข้าหายใจออกแบบผมทำกีฬาเลยแสดงว่าบางทีปอดมันมีปัญหานิดหน่อยแต่มันจะรักษาแน่ๆเปลี่ยน Echo 22 Uniform Whiskey Oscar November Jet Oscar Fox เปลี่ยนโอเครักษาตัวนะครับทางนี้ก็ผมยังไม่ติดครับยังอยู่ครับยังรอดอยู่ก็ผ่านมาได้ครับก็ไม่มีป้าจะอยู่คนเดียวได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นว่าหายไวครับเป็นว่าหายไวครับคุณเจษมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับออสการ์November Oscar Fox Echo 2 Uniform Whiskey ครับโอเค QSL คุณคิดคุณมีสายอากาศทำแล้วก็ใช้เป็น20 เมตรได้ไหมสายอากาศของคุณมันใช้20 เมตรได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้มันยาวเลยครับมันติดมันไม่ครับติดตั้งสายการ20 เมตรไม่ได้ครับมันใหญ่เกินไปครับเต็มที่แล้วครับ15 เมตรเต็มที่แล้วครับคุณเพิร์ทครับไอดีก็คู่ยูนิฟอร์มคุณคุณเพิร์ทมาเมืองไทยก็เรียกได้เลยครับเปลี่ยนครับผมโอเคคุณคุยต่อกับยุโรป เพราะว่าก็ตอนนี้ก็โควิดนะคุณต้องคุยต่อกับคนยุโรปเพราะว่าแต่ยินดีที่เจอคุณที่นี่เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกันที่ความที่ Amateur Radio Frequency นะครับแล้วก็ผมมีความสุขตอนนี้เล่นทุกอย่างได้เพราะว่าเป็น Class A นะครับมีทำทุกอย่างได้ผมตอนนี้ใช้เป็น2 element cubicle quad นะครับ
ที่เป็นไฮแบน5แบนนะครับ5ความที่10 เมตร12 15 17 20 เมตรนะครับแล้วก็ใช้ประมาณเฉลี่ย1 kW นะครับ1,000 วัตต์ที่แล้วก็ใช้เป็นคลื่น OM Power OM 2,000 บวกแล้วก็วิทยุคลื่นเล่นเป็นคลื่น Kenwood TS 480นะครับตอนนี้คุณคิดผมทำไลฟ์สตรีมนะครับถ้าคุณอยากฟังสัญญาณของคุณเป็นอย่างไรที่เบลเยียมคุณไปดูเป็นหน้า QRZ ของ Oscar November 7 Oscar Foxtrot แล้วก็จากที่นู่นไปได้เป็น YouTube แล้วก็ฟังออกได้คุณสัญญาณของคุณเขาอย่างไรที่นี่ครับโอเคคุณคิดขอบคุณมากครับยินดีที่ได้เจอคุณที่นี่ที่21 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่15 เมตรแล้วก็หวังว่าต่อไปถ้าไปเมืองไทยเจอกันได้นะครับ Echo 22 Uniform Whiskey This is Oscar November 7 Oscar Foxtrot QSL QSL ขอบคุณครับคุณเกิดเราก็ไข้ขึ้นไหมเนี่ยคุณเกิดเราเป็นกี่วันแล้วเป็นโควิดกี่วันแล้วไข้ขึ้นไหมครับก็ตอนนี้ก็เป็นห่วงนะครับก็ช่วงนี้ก็น่าจะ 3-4 วันก็หายแล้วครับ 3-4 วันน่าจะหายเป็นไข้แล้วครับคุณเกิดไม่ได้สมน้ำหนักคุณเคิร์ดนานมากแล้วตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้เป็นYB0ARเลยคุณเคิร์ดนะโอเคครับยินดีมากเลยที่ได้เจอกันที่15 มีเดียแบนนะคุณเคิร์ดฮะออสการ์โนบูเซเว่นล็อกซับฟอกถอดEcho 22 United University ครับ QSL คุณคิดขอบคุณมากใช่เป็นประมาณ3-4 วันที่นอน 3-4 วันออกจากที่นอนไม่ได้เป็นไข้39 องศาแล้วก็วันนี้เป็นวันที่อะไรวันที่6นะครับวันที่7วันไม่ใช่วันที่5วันที่6ผมเป็นไข้ผมเป็นโควิดแล้วก็ต้องแคเรนทีนอีกประมาณ3 วันแล้วก็ที่หลังออกได้นะครับรัฐบาลห้ามออกจากบ้านถึงพรุ่งนี้ครับวันที่4พวกเขาบอกว่า7 วันออกจากบ้านไม่ได้ออกจากบ้านแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานด้วยเพราะว่าปกตินะคุณคิดผมเล่นวิทยุไม่ได้เสาร์อาทิตย์เพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับธุรกิจนะครับผมมีแต่ทำงานเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเปลี่ยนโอเครับทราบแล้วตอนนี้ใช่ลงหรือยังก็เปลี่ยนผู้ถามคุณบอกอะไรครับตอนนี้ไข้คุณเกิดอุณหภูมิลดลงดีแล้วถูกต้องไหมครับเตือนถูกต้องครับถูกต้องตัวนี้อุณหภูมิ37นะครับ 37.4 37.5 ปกติครับทุกอย่างโอเคแต่ว่าผมมีแต่ไออีกมันมีอธิบายอย่างไรมันมีขยะออกจากปอดอีกเพราะว่ามันมีเดลต้าอัลฟาเดลต้าโอมิครอนมันแตกต่างกับอัลฟาเดลต้าสองอย่างนี้มันจะไปตายปอดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นโอมิครอนมันไปที่หน้าอกนะครับหน้าอกแล้วก็ในปอดแต่ว่าจะเป็นปอดข้างบนแล้วก็มันไม่เร็วขนาดอัลฟากับเดลต้านะครับเปลี่ยนEco Alpha 7 Kilo Papa Golf ก็ปลอดภัยผมว่าสบายใจด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับเป็นห่วงครับด้วยความห่วงใยนะครับคุณเกินนะครับครับผมคุณคิดมีวิทยุขายไหมถ้าผมอยู่เมืองไทยแล้วก็ผมอยากเล่นวิทยุบางทีจะติดต่อกับคุณคิดแล้วก็เช็คดูคุณมีวิทยุที่คุณอยากขายหรือเปล่าเพียงม
วิทยุไทยคือครับมีครับมี Equal succeeding เอาวิทยุ HF นะครับเพราะว่าวิทยุไทยไม่เพราะว่าจะไม่รู้คุณจะมีวิทยุวิทยุที่เป็น HF นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีวิทยุที่ประเทศไทยไปแล้วตอนนั้นผมเล่นกับวิทยุของฮันส์นะครับ153อัลฟาแทงโกนะ101ผมเล่นกับวิทยุของเขาแต่ว่าต่อไปที่อนาคตผมอยากได้มีวิทยุแล้วก็อยากมีเครื่องเล่นที่บ้านมีของฉันนะครับเปรียบรู้แล้วมีมายืมได้ครับมาเล่นได้ครับคุณเกิดมาเอาไปเล่นได้ครับมายืมได้you can borrow me andยืมได้ครับเอาไปเล่นได้ครับคุณเกิดไม่เป็นไรครับมาเมืองไทยมาก็ข้อผมว่าที่มีความมีเกียรติไลน์กันนะคุณเกิดไลน์แอปพลิเคชันอะไรได้Yeah, QSL Kunkit Echo 22, Echo 22, Uniform Whiskey. This is Oscar November 7, Oscar Fox returning from Brussels. Okay, Kunkit, คุณเล่นทอเพราะว่าจะมีคนจากยุโรปเรียกคุณนั่นพวกเขาอยากคุยกับประเทศไทยขอบคุณมากเจอคุณนานแล้วไม่ได้คุยกันแสดงว่าผมมีความสุขมากเพราะว่าได้ยินคุณโอเคอยู่นะครับผมได้ยินคุณสุขภาพของคุณมันแข็งแรงแล้วก็คุณโอเคขอบคุณมากนะครับคุณคิด73แล้วก็เจอกันใหม่แล้วก็จะติดต่อกับไลน์นะครับจะแอดไลน์นะครับEcho 22 Uniform Whiskey This is Oscar November 7 Oscar Foxtrot ขอบคุณมากครับQRZ Echo tonight Tango Golf Whiskey ครับ Echo Golf Whiskey ทำได้ไหมครับคุณสัญญาณมันเบาพูดซ้ำ QRZ Uniform Tango Golf Please stations please stand by one moment stations ขอโทษครับเพราะว่ามีคนจากยุโรปเรียกด้วยแล้วก็สัญญาณตัวนี้มันไม่แข็งแรงพูดซ้ำนุ่งครั้งอีกครั้งนึงหรือคุณคิดช่วยนิดหน่อยได้ไหมเพียงโอเค Echo 29 Tango Golf Whiskey คุณแมวสบายดีไหมคุณแมวยินดีที่รู้จักที่เจอกันใหม่ขอโทษนะคุณแมวบอกว่าสัญญาณมันไม่แข็งแรงแล้วก็มันมีสัญญาณเข้ามาจากอเมริกันด้วยเปลี่ยนสบายดีอยู่ยินดีเจอกันอีกครั้งนึงคุณวีทุกอย่างโอเคเป็นอย่างไรบ้างที่ประเทศไทยคุณอยู่ใกล้ๆกับคุณคิดไหมคุณอยู่กี่กิโลเมตรคุณบ้านของคุณกี่กิโลเมตรจากคุณคิดเปรียบโอเค QSL แสดงว่าใกล้ๆกัน20กิโลเมตรมันไม่ใช่ไกลนะครับโอเคตอนนี้กี่โมงแล้วประเทศไทยเที่ยงคืนใช่ไหมโอ้ my god ยังไม่ไปนอนนะยังไม่ได้ไปนอนนะคุณวีเปรียบโ
โอเคถ้าคุณวีถ้าคุณไปได้เป็น20 เมตรตรงหายความที่20 เมตรเพราะว่าผมเมื่อกี้คุยกับคาร์ลเอ็กโกไม่ใช่โฮเทลเซียร่าสูงซูลูออสการ์อัลฟาเขาเข้ามากับสัญญาณเก่งมากแรงประมาณเข้าบวกที่20 เมตรถ้าคุณมีถ้าคุณไป20 เมตรได้ตรงบ่อยความที่เราจะเจอกันที่นู่นก็ได้นะครับจะเปลี่ยนครึ่งกับคุณคิดขอบคุณมากครับเอาบอกสวัสดีแล้วก็เจอกันใหม่ด้วยนะครับจะแอดไลน์ของคุณเปลี่ยนโอเค14250 QSY 14250 I will QSY 73นะคุณคิดโชคดีนะครับแล้วก็เจอกันใหม่แล้วก็เจอกันที่ประเทศไทยแน่ๆเปลี่ยน73 คุณคิด Echo 22 Uniform Whiskey this is Oscar November 7 Oscar Foxway QSY to 20 meters 73 bye bye Echo Uniform Echo 29 Tango Golf Whiskey Echo 29 Tango Golf Whiskey สถานี Oscar November 7 Oscar Foxtrot เลียกสวัสดีครั้ง Oscar November 7 Oscar Foxtrot Echo 29 Tango Golf Whiskey 20 เมตรรับ57ครับดีกว่า15 เมตรครับดีกว่า15 เมตรแต่ไฟบายซื้อครับเปลี่ยนกับมันดีกว่าดีมากที่นี้เปลี่ยนความที่248ได้ไหมลงเป็น2 KC ลงเป็น2 KC เพราะว่าที่นี่มี QRM จากสถานีความที่มันยุ่งแล้วไป248ได้ไหมเปลี่ยน248ครับเปลี่ยน248ครับโอเค Echo 29 Tango Golf Whiskey Oscar November 7 Oscar Foxtrot เปลี่ยนมาแล้ว Oscar November 7 Oscar Foxtrot Echo 29 Tango Golf Whiskey สัญญาณมาดีมากครับข้างๆน่าจะเป็นสถานีจากอินโดนีเซียเนาะใช้ความถี่ใช่ชัดเจนครับคุณเคิร์ดเปลี่ยนใช่ที่นี่มันดีกว่านะสัญญาณมันเข้ามามันเข้ามาประมาณ5เข้าตัวนี้กำลังทำไลฟ์สตรีมด้วยนะคุณวีกำลังผมทำไลฟ์สตรีมถ้าคุณติดต่อกับหน้า QRZ นะครับต้องกดรูปภาพแรกแล้วก็มันจะสตาร์ทเป็นไลฟ์สตรีมที่ YouTube นะครับแล้วก็คุณจะเห็นได้สัญญาณของคุณมันเข้าดีๆที่นี่ครับโอเคคุณวีมีความสุขได้ยินประเทศไทยแล้วก็เจอกันคุณคิดผมเจอนานแล้วผมรู้จักคุณคิดประมาณ 7-8 อาจจะเป็นควบ10 ปีแล้วตอนนั้นผมเล่นวิทยุที่ประเทศไทยตอนนั้นผมไปเจอคุณคิดที่นนทบุรีคิดว่าผมเจอคุณคิดเป็น2 ครั้งแล้วนะครับโอเคคุณวีเปลี่ยน Echo 29 Tango Golf Whiskey Oscar November 7 Oscar Foxtrot ผมดีใจอยู่นนทบุรีเหมือนกันนนทบุรี
ดีครับผมเห็นแล้วไลฟ์สตรีมในคิวอาร์เซตของคุณเกิดที่จะมาประเทศไทยอีกทีเมื่อไหร่ครับเพียนเมื่อกี้กลับมาจากประเทศไทยเมื่อกี้ไปเมืองไทยแล้วก็อยู่เมืองไทย2 เดือน2 เดือนครึ่งแล้วก็ตอนนั้นเพราะว่าอยู่กับเมียไม่ได้เจอเมีย2 ปีเลยเมียอยู่ที่ประเทศไทยตอนนั้นผมอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ได้เจอเมียแต่มันตลกมากเพราะว่าวันแรกต้องทำควอรันทีนด้วยต้องไปโรงแรมพิเศษใช่ไหมออกไม่ได้แล้วก็ตอนผมเข้ามาประเทศไทยมกราคมผมรอในห้องที่โรงแรมที่แยกกันกับโรงแรมของเมียใช่ไหมแล้วก็ประมาณที่3ที่4พวกเขาใส่จดหมายใต้ประตูแล้วก็มันบอกว่าออกไปได้เพราะว่าโควิด negative นะครับโควิด negative แล้วก็ผมวิ่งออกจากห้องนั้นเข้าในรถแท็กซี่แล้วก็ผมบอกคนขับรถแท็กซี่ไปเร็วที่สุดโรงแรมของเมียเพราะว่าเจอกันไม่ได้2 ปีแล้วแสดงว่าต้องเจอตอนนี้เลยตลกมากโอเคคุณวีสัญญาณตัวนี้มันดีขึ้นเพราะว่าเมื่อกี้สัญญาณมันมี QRM แต่ตัวนี้มันดีขึ้นแล้วตัวนี้เป็น59นะครับเรียนนะครับเรียนแต่นานๆได้เจอคุณเมียดีนะบอกแท็กซี่รีบเลยโฮมเวิร์กแต่ไม่ได้เจอนานเสียได้มารอบล่าสุดไม่ได้เจอครับจะมารอบหน้ายังไงเดี๋ยวมีไลน์ไหมคุณเกิดมีไลน์ไหมครับไลน์ไอเดียครับใช่ครับผมบอกพวกเขาผมบอกผู้ชายที่ขับรถแท็กซี่เร็วๆเพราะว่าจะระเบิดนะ2 ปีมันนานแล้วนะครับเรียนแหมธรรมดาครับนานๆเจอทีแต่ก็มาอยู่2 เดือนเองเนาะรีบกลับจังมีงานเหรอครับที่โน่นใช่ผมมีงานเพราะว่าผมมาซื้อเป็นของผมมาซื้อเป็นอุปกรณ์สำหรับทำธุรกิจของผมบางที่คุณจำได้ไปแล้วแต่ผมผลิตน้ำหอมแล้วก็ผมซื้อเป็นขวดเปล่าขวดสเปรย์ตุ่มกระดาษกล่องกระดาษทุกอุปกรณ์ที่ผมต้องการสำหรับทำธุรกิจของผมซื้อที่ประเทศไทยปกติไปเมืองไทยเป็นทุกปีแต่ว่าปีที่แล้วมันไปไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะครับแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้ผมกลับมาวันที่16ปกติผมต้องกลับไปแล้ววันที่2เมษาแต่ว่าตอนนั้นผมรู้สึกไม่ปลอดภัยกลับบ้านเพราะว่ามันมีสงครามใช่ไหมแล้วก็ผมตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องบินขับแล้วก็เปลี่ยนถึงวันที่16แล้วก็อยู่ที่เมืองไทยต่ออีก2 อาทิตย์เปลี่ยนวีซ่าด้วยแต่ว่ามันดีเพราะว่าตอนนั้นยังไม่แน่ใจมันปลอดภัยกับเบลเยียมนะครับเพราะว่ามันมีสงครามตอนนั้นแต่ตอนนี้โอเคอยู่รู้สึกโอเคอยู่เปลี่ยนEcho 29 Tango Golf Whiskey Oscar November 7 Oscar Foxtrot แล้วก็ขอโทษถ้าผมพูดอย่างไรที่วิทยุนะครับเปลี่ยนนั่นเลยครับโควิดนะช่วงนี้ประเทศไทยก็หนักครับแต่วันนี้น่าจะมีสถิติตายเยอะที่สุดในรอบที่เกิดโควิดมานะครับผมก็เนี่ยผมเพิ่งแต่งงานคุณเกิดแต่งงานก็เมื่อเดือนที่แล้วเองเดือนมีนาต้นเดือนครับแต่งงานก็กลัวเรื่องโควิดเหมือนกันกว่าจะจัดงานแต่งงานได้ว่าเดี๋ยวเป็นคัสเตอร์นะเวลาคุณมาร่วมงานเนี่ยโอ้โหผ่านมาได้โชคดีมากมีเนี่ยเหมือนคุณเกิดแล้วครับเปลี่ยนใช่แสดงความยินดีแต่งงานไปแล้วรู้จักกันกี่ปีแล้วนะครับเปลี่ยนกับเมียเหรอครับอยู่กันมาแล้ว8 ปีแล้วครับเปลี่ยนโอเค QSL รู้จักเมียของฉันประมาณเวลาเดียวกันประมาณกี่ปี6 ปีใช่ไหม6 ปี2 ปีน้อยกว่าใช่ครับมีลูกหรือยังคุณนี้จะมีลูกไหมหรือไม่เอาลูกเพราะว่าบางคนไม่อยากมีลูกเดี๋ยวนี้เปลี่ยนว่าผมอยากมีเนาะแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้กำลังว่าจะไปเที่ยวยุโรปก่อนเดี๋ยวกลับมาจากเที่ยวยุโรปแต่สักปีหน้าเนี่ยว่าจะไปเรากลับมาแล้วค่อยว่ากันครับว่าจะมีลูกสักคนหนึ่งอะไรเนี่ยเห็นคุณเควสเลี้ยงนกด้วยใช่ไหมนกอะไรที่เหมือนไก่เลยไก่เปล่าครับเชียนเป็นไม่ใช่เป็นนกครับมันเป็นซิลกี้นะครับซิลกี้อเมริกันซิลกี้
ผมเรียนซิลกี้ที่นี่ที่เบลเยียมแล้วก็เมียเรียนซิลกี้ที่บ้านเมียเป็นคนเมืองคงนะครับจากใกล้ๆกับนครราชสีมาอยู่ประมาณ100 กิโลรู้จักพี่ใหม่ไหมบางทีรู้จักเมืองคงแล้วแต่ว่าเมืองคงมันอยู่ประมาณ100 กิโลภาคเหนือโคราชนะครับเมียเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็พวกเขามีฟาร์มเกี่ยวกับมันสับปะรังอ้อยพวกเขาปลูกอ้อยมันสับปะรังแล้วก็เดี๋ยวนี้อากาศมันดีสำหรับปลูกมันสับปะรังเพราะว่ามันฝนตกนะครับมันแห้งมากถึงผมออกจากประเทศไทยแล้วก็มันสตาร์ทฝนตกวันที่16ที่ผมออกจากประเทศไทยแสดงว่ามีอาทิตย์ธุระจะติดตามไปเบลเยียมปกติอีกประมาณ2 เดือนแต่ถ้าคุณวีไปเบลเยียมต้องบอกนะครับหรือถ้าไปยุโรปต้องบอกนะครับเปลี่ยน Echo 29 Tango Golf Whiskey Oscar November Jet Oscar Fox QSL ครับบอกแน่นอนเดี๋ยวว่ากันดีหน้าOscar Hotel 6 QRX แล้วเดี๋ยวถ้ามีการเล่นน้ำเล่นอะไรผมว่าอันตรายครับคุณเชิญก็ต้องรอสงการสักเดือน2 เดือนให้ตาก่อนรอดูประกาศของสาธารณสุขประเทศไทยอะครับคุณเคิร์ตว่าสถานการณ์เป็นยังไงแต่ช่วงนี้มันเป็นสายพันธุ์โอเมก้อนไงโอเมก้อนมันพอติดแล้วมันก็ไม่คนเท่าไหร่ครับคุณเคิร์ตแต่ก็รักษาสุขภาพครับอยู่นู่นเป็นไงบ้างครับที่เบลเยียมโควิดครับคุณเคิร์ตเปลี่ยนครับผม Echo 29 Tango Golf Whiskey this is Oscar November 7 Oscar Fox QSL ที่นี่อุณหภูมิมันลงเยอะตอนเข้ามาเบลเยียมมันเป็นประมาณ18-19 องศาเดี๋ยวนี้เป็น6 องศาแล้วก็ประมาณ2 องศาตอนคืนแสดงว่าอุณหภูมิมันลงเยอะ3-4 วันที่แล้วก็2 วันที่แล้วก็ตอนเช้าฝนหิมะตกไปแล้วมันมีหิมะประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะครับแสดงว่าฤดูหนาวมันสุดท้ายจากฤดูหนาวกำลังสตาร์ทปลูกผักที่บ้านด้วยใช่ครับถ้าไปยุโรปต้องบอกนะเพราะว่าจะแสดงให้ดูคุณเขตนี้ที่เบลเยียมแต่ว่าผมไม่ได้วางเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าผมทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์มันเกี่ยวกับธุระปกติผมไม่ได้เล่นวิทยุนะเดี๋ยวนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่ได้เล่นวิทยุแต่มันเป็นครั้งแรกผมเล่นวิทยุวันอาทิตย์นะครับโอเคคุณวีรู้จักเขตไหมที่ผมบอกเมืองคงหรือพี่หมายรู้จักพี่หมายไหมเปลี่ยนที่หมายผมไม่เคยไปแถวนั้นนะครับคุณเคิร์ตแต่น่าจะพอรู้จักอยู่ขอเป็นจังหวัดไม่จังหวัดอะไรนะคุณวีเป็นคนจังหวัดจากที่ไหนปกติเกิดที่ไหนเป็นจังหวัดมาจากกรุงเทพหรือมาจากจังหวัดที่ประเทศไทยเปลี่ยนผมไม่ได้เป็นคนกรุงเทพครับผมอยู่ทางใต้ครับทางตอนใต้ South of Asia South of Thailand ใช่เป็นนครศรีธรรมราชครับนครศรีธรรมราชภาคใต้ของประเทศไทยครับตามข้างใต้เลยข้างใต้ Echo 29นี่ก็คือข้างล่างเป็นส่วนของภาคใต้ครับคุณเคิร์ตนครศรีธรรมราชเคยไปไหมครับเปลี่ยนโอเคQSL แสดงว่าเดี๋ยวนี้อยู่ที่นนทบุรีใช่ไหมใช่ครับทำงานอยู่นี่แล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่เลยครับแฟนเป็นคนภรรยาเป็นคนสระบุรีครับสระบุรีเป็นทางตอนเหนือของกรุงเทพนิดนึงครับประมาณ100 กิโลเมตรครับเปลี่ยนครับผมคุณอยากอยู่ที่ไหนมากที่สุดที่ประเทศไทยอยากอยู่ภาคใต้ที่บ้านหรืออยากอยู่ที่กรุงเทพหรืออยากอยู่สระบุรีหรือบางทีคุณมีที่พักที่อื่นที่คุณชอบมากกว่าเพราะว่าผมไปทุกที่ไปแล้วใช่ไหมผมเที่ยวทุกที่ที่ประเทศไทยจากภาคเหนือถึงภาคใต้เขตที่ผมชอบมากที่สุดเป็นเขตประจวบคีรีขันธ์สวยมากก็แต่แค่นั้นมกราคมผมเที่ยวกับเมียไปภาคใต้เราไปกระบี่
ไปเกตกระบี่กับโกสัมวีไม่ได้ไปไกลกว่าไม่ได้ไปปักใต้มากกว่านะครับแต่ผมเคยไปเกาะลิเปกับเกาะตาโรเตาที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านคุณนะครับเปลี่ยนคุณวีเอโก29 Tango Golf Whiskey Oscar November 7 Oscar Foxtrot over USA Oscar November 7 Oscar Fox Echo Tonight Tango Golf Whiskey ครับผมเป็นคนใต้ครับผมชอบอากาศภาคใต้เนาะคุณเกิดภาคใต้มันเป็นทะเลสองฝั่งนะติดทั้งอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเพราะฉะนั้นอากาศมันจะไม่หนาวเกินไปอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ25 ถึง 30ลมมีฝนตกทั้งปีเหมาะแก่การเพาะปลูกผมอายุเยอะกว่านี้ผมอยากกลับบ้านครับคุณเกิดอยากจะไปสร้างครอบครัวไปสร้างสวนได้ทำสวนการเกษตรอะไรที่ภาคใต้นะครับคุณเกิดเปลี่ยนครับผมมีสวนที่นู่นไหมมีอะไรที่คุณปลูกได้ไหมเปลี่ยนมีปลูกไว้ตอนเรียนจบใหม่ๆครับจบมหาลัยใหม่ๆปลูกต้นปาล์มครับคุณเคยรู้จักปาล์มไหมครับอ๋อรู้จักเห็นปาล์มเยอะภาคใต้นะปาล์มเยอะแล้วก็ได้สตางค์เยอะนะเพราะว่ามันสับปะหลังตัวนี้โลละเป็น2.60 สตางค์แต่ว่ามันได้น้อยแต่ว่าปาล์มมันคิดว่ามันต่ำสตางค์มากกว่านะเพราะว่าปาล์มแต่ว่ามันตุระมันนิดหน่อยมันยางนิดหน่อยเพราะว่าฝั่งภาคใต้มันมีแต่ปาล์มอ้อยทุกที่นะครับเปลี่ยนใช่มีปาล์มกับยางเนาะยางที่เขาใช้เป็นทำเป็นยางรถยนต์นะครับมีปาล์มกับยางแต่บ้านผมไม่มียางมีแค่ปาล์มกับปาล์มก็เป็นปาล์มน้ำมันเราต้องเหนื่อยหน่อยตอนตัดเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่ามันหนักแต่ว่าตอนช่วงนี้ราคาดีน่าจะ10 บาทนะครับคุณเกิดต่อกิโลแล้วก็ตัดผลผลิตก็ประมาณ15 วันตัด1 ครั้งครับ15 วันตัด1 ครั้งแล้วก็เอาไปขายไปชั่งกิโลขายเหมือนกันครับแต่ราคาดีช่วงนี้ราคามันยังดีอยู่ครับเปลี่ยนครับผมเก็บเกี่ยวกี่ครั้งต่อ1 ต้นไม้ต่อ1 ปี1 ต้นไม้มันเก็บเกี่ยวเกี่ยวกี่ครั้งต่อ1 ปีกับ1 ต้นไม้เปลี่ยน1 เดือนตัด2 ครั้ง1 เดือนตัด2 ครั้ง1 ปีก็ได้ประมาณ6 เดือนครับ6 เดือนครับเปลี่ยนโอเคตำสตังค์เท่าไรกับต้นเดียวต่อ1 ปีคุณมีความคิดเกี่ยวกับอันนี้ไหมเพราะว่าผมเคยบอกเมียทำไมไม่ได้ปลูกเป็นปาล์มต้นปาล์มที่นู่นเลยเปลี่ยนได้ต่อสมมติว่ามี10 ไร่เนี่ย15 วันเราตัด1 ครั้งหนึ่งถ้าปาล์มอายุสัก4 ถึง 5 ปี Come on give us a shot ก็จะได้ประมาณ4 ตันตีว่าอย่างน้อย4 ตันก็4,000 กิโล4,000 กิโลคูณ10ก็40,000 บาทต่อ1 ครั้ง 40,000 บาท15 วันโอเค 4,000 กิโล 40,000 บาท 4,000 กิโลต่อ1 ปีกับ1 ไร่ใช่ไหมเปลี่ยน10 ไร่ไม่ใช่1 ไร่10 ไร่เป็นไร่เปลี่ยนโอเคเพราะว่าตอนอยู่ภาคใต้ผมอยากรู้แต่ว่าเมียเป็นคนอายนิดหน่อยเกี่ยวกับถามสักคนที่นู่นใช่ไหมแต่ผมเคยบอกเมียมันสับปะหลังมันปลูกยากก็มันมีโรคด้วยมันมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไหมถ้ามีต้นปาล์มไหมเพราะว่าเกี่ยวกับมันสับปะหลังมันมีโรคตอนนี้มันเข้ามาเกตนั้นที่มีอายุใช่ไหมตอนนั้นมันมีแมลงที่มันจะกินเป็นใบไม้ของมันสับปะหลังใช่ไหม3 ปีที่แล้วไม่เคยมี2 ปีที่แล้วมันเป็นครั้งแรกมีปัญหานี้แล้วก็1 ปีที่แล้วทุกอย่างมันเสียหมดเลยแล้วก็ปีนี้เราฉีดยาใช่ไหมแ
แต่มันไม่ขาหมดเลยแสดงว่าตรงเอาฝนตกเพราะว่าถ้าฝนไม่ตกมันสับปะรังมันโตช้าเกินไปแล้วก็มันจะตายเพราะว่าแมลงมันจะกินใบไม้หมดเลยอันนี้ก็เป็นปัญหาทุกที่นะผมเคยสังเกตทุกที่เกี่ยวกับทุกอย่างมันมีโรคเข้ามาถ้ามีอะไรก็ได้ที่คุณปลูกถ้ามันเป็นมันสับปะรังมันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับมันสับปะรังถ้ามันเป็นปลาถ้ามันเป็นค่าคนเลี้ยงปลามันจะมีปัญหาด้วยทุกที่มันเห็นได้นะแต่ก็กับต้นปาล์มก็มีปัญหาด้วยไหมเกี่ยวกับมีโรคไหมต้องฉีดยาด้วยไหมเปลี่ยนส่วนของปาล์มเนาะโรคจะเป็นโรคส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่ว่าต้นปาล์มยังเป็นต้นอ่อนนะครับต้นเล็กๆที่เราเพิ่งเริ่มปลูกมันจะมีโรคแรกก็คือโดนหนูกินแรดนะครับแรดในนาหนูในนาก็จะมากินรากกินอะไรเงี้ยทำให้มันตายก่อนที่จะโตเรื่องรากเน่าถ้าน้ำเยอะเกินไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นโรคติดต่อที่ทำให้เสียหายนี่ไม่มีครับเสียครับผมอ๋อโอเคแสดงว่ามันมีหนูแต่ว่าที่แกตอีสานคนอีสานจะกินหนูหมดเลยไม่มีหนูแล้วนะครับเปลี่ยนอะไรครับผัดกะเพราหนูนาหนูจริงๆมันก็มีเป็นทุกที่นะครับแต่ว่าตอนเด็กๆตอนต้นไม้มันยังเล็กอยู่เราก็ใช้วิธีการห่อโคนมันด้วยแบบอะไรอะเหล็กที่มันเป็นแผงเป็นตะแกรงอะห่อไว้ก็เป็นตะแกรงนิดๆหน่อยห่อไว้เพื่อให้หนูเข้าไปกินไม่ได้หรือใช้เป็นกระป๋องน้ำมันใหญ่ๆตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาไปสวมไว้กันไม่ให้หนูกินรากหรือศัตรูพืชมาทำร้ายมันได้ตอนเล็กๆกันนะครับพอมันโตไปหน่อยก็สบายแล้วเราก็มีหน้าที่อย่างนี้ก็คือตัดแต่งกิ่งที่มันต่ำเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บผลผลิตครับคุณเกิร์ตแต่เหนื่อยหน่อยครับเพราะมันหนักครับเปลี่ยนครับผม Echo 29 Tango Golf Whiskey this is Oscar November 7 Oscar Foxtrot ผมหัวเราะนะเพราะว่า20 ปีผมเที่ยวไปเมืองไทย20 ปีผมไม่เคยกินหนูใช่ไหมหนูแต่ว่าครั้งนี้ประมาณ3 อาทิตย์ที่แล้วครั้งแรกผมกินหนูนานะครับแล้วก็มันโอเคอยู่ผมกินได้นะไม่เป็นไรแต่ว่าฝรั่งถ้าผมถ้าผมทำวิดีโอให้เพื่อนที่เบลเยียมที่เป็นฝรั่งด้วยใช่ไหมพวกเขาจะอ้วกพวกเขาจะคิด what the fuck คุณกินหนูเหรอพวกเขาไม่เชื่อแต่ว่าผมกินทุกอย่างที่มาครั้งหน้าไม่เป็นไรเพราะว่าผมไปเมืองไทยนานแล้วถ้าผมไปเมืองไทยต้องกินทุกอย่างที่มาครั้งหน้าเลยแล้วก็ตอนนั้นพวกเขาขายหนูข้างๆถนนที่เป็นหนูเหรียญไม่ใช่เป็นหนูนาแต่ว่าเมียไม่เคยชอบถ้ามันเป็นหนูเหรียญเมียเคยชอบถ้าเป็นหนูนาที่พวกเขาจับเองนะครับถ้าพวกเขาจับเองจะโอเคแต่ว่าถ้ามันเหรียญไม่รู้มันกินอะไรนะครับแต่โอเคนะมันรสชาติมันแดงนิดหน่อยนะครับเหรียญโอ้หนูอร่อยฝรั่งอ้วนแต่หนูนาอร่อยครับจริงๆแล้วเรื่องหนูนานี่ผมก็ไม่ซื้อเหมือนกันถ้าบ้านภรรยาเขาจับเองกินได้แต่ถ้าซื้อเราไม่รู้นะครับว่ามันเป็นหนูจากนาหรือหนูในเมืองหรือหนูอะไรไม่รู้มันไปกินอะไรมาไงถ้าเป็นหนูทั่วไปที่อยู่ตามธรรมชาติที่อยู่ในนามันก็กินข้าวกินอะไรพวกนี้เราก็ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ปรุงให้มันสุกแค่นั้นเอง Tango Golf Station Sierra Mike 0 Fox Tango X-ray Yeah, QSL. One moment. I'll be with you in a moment. มีคนเรียกด้วยนะครับคุณวิใช่แต่คุณเข้าใจไหมฝรั่งมิจะกินเป็นอย่างแปลกๆด้วยสำหรับคนไทยนกพิราบผมชอบมากกินนกพิราบมันอร่อยแซ่บๆหลายๆนะจริงๆแล้วก็เรากินด้วยเป็นเนื้อม้าไม่ใช่ม้านะม้าเนื้อโฮสนะโฮเทลออสการ์โรมิโอเซียร่าเอโกเนื้อม้าก็อร่อยด้วยเรากินที่นี่บ่อยนะครับกับนกพิราบ
ถ้าบอกคนไทยเรากินนกพิราบใช่ไหมพวกเขาจะคิดจะอ้วกใช่ไหมเหมือนกันเปลี่ยนใช่ว่าไม่เคยกินไงก็เลยอ้วกถ้าเป็นหนูเนี่ยมันไทยเป็นเรื่องปกติหมาเนี่ยด็อกนี่ไม่ค่อยผมไม่เคยกินนะด็อก แต่ฮอสนี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันส่วนใหญ่ถ้านกตัวคนไทยกินเป็นนกกระทาครับนกกระทาไปทับเนี่ยครับผมอ๋อใช่กินทุกอย่างนะตอนอยู่ที่ประเทศไทยคุณหาอาหารอะไรก็ได้จะกินทุกอย่างหมดเลยก็อาหารอีสานก็อาหารภาคใต้ก็เผ็ดนะเผ็ดมากกว่าอาหารอีสานแต่กินส้มตำได้ส้มตำน้ำสับปะรังไม่ใช่น้ำปลานะส้มตำน้ำปลาก็กินแมลงก็กินหนูก็กินแล้วมีกินทุกอย่างหมดแล้วไม่รู้ยังไม่ได้กินอะไรไม่รู้ยังไม่ได้กินเป็นเนื้อคนนะครับเรียนไม่เมียทำเมียกินได้เมียกินได้เราก็กินได้ไม่ใช่ของกินเยอะแยะเลยประเทศไทยเนี่ยแมลงกินไหมแมลงครับบักโอ้กินแมลงเนี่ยนะผมเคยไปต่อยจักรจันทร์แล้วก็กินจักรจันทร์เลยตอนนั้นอยู่ในป่าแล้วก็จะมีใบไม้ยาวๆใบไม้ต้นไปใช่ไหมแล้วก็จะใส่ถุงพลาสติกข้างบนต้นไปแล้วก็จะใส่ใบไม้ข้างในแล้วก็ถ้าผมเห็นมันมีจักรจันทร์จะเอาถุงพลาสติกมันอยู่ข้างบนจักรจันทร์มันจะตกใจมันจะตกในถุงพลาสติกแล้วก็มันจะออกไม่ได้กินเลยกินแล้วก็กินดิบก็กินชิมตัวนึงแต่ว่าปกติจะอะไรจะต้มหรือจะทำกับข้าวเฉพาะแบบนี้ใช่ไหมแต่จำไม่ได้พวกเขาทำกับข้าวอย่างไรนะครับเรียนครับรับทราบครับเยอะแยะของกินนกที่มันเป็นเลี้ยงกินได้ไหมครับเรียนใช่กินได้แล้วก็เมียเป็นคนที่ชอบมากๆเป็นมดแดงใช่ไหมผมบอกแล้วครั้งที่แล้วจำได้ไหมผมบอกคุณแล้วตอนนั้นผมเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นแบ็คแพ็คไปเมืองไทยใช่ไหมครั้งแรกแล้วก็ผมอยากคุยกับสักคนที่นู่นแล้วก็ผมเรียนภาษาไทยแล้วก็ผมพูดตลกใช่ไหมกับสักคนทำไมผมเรียนภาษาไทยเพราะว่าผมอยากคุยกับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆถนนกำลังต่อยอะไรมดแดงใช่ไหมว่ามันอร่อยด้วยแล้วก็ผมคุยกับพวกเขามันสนุกดีนะครับอันนี้ก็อีสานอันนี้ก็ประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าผมไม่เคยชอบอยู่ในกรุงเทพผมเข้าใจได้นะคุณไม่อยากอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันมีแต่รถยนต์เสียงดังไอเสียไม่ดีคนมันเยอะแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดมันจะมีธรรมชาติมันจะมีต้นไม้มันจะมีลมมันจะมีผักมันจะมีทุกอย่างแล้วก็มันสนุกกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนที่ชอบอยู่ต่างจังหวัดผมจะอยู่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันสะดวกทุกอย่างมันเกิดตลอดเวลา24 ชั่วโมง365 วันต่อ1 ปีแต่ว่าถ้าปลูกสักอย่างที่นี่ที่เบลเยียมมันมีแต่ครึ่งนึงจากปีมันจะโตได้แล้วก็ต้องระวังคุณปลูกเมื่อไหร่เพราะว่าถ้าคุณปลูกสายเกินไปช้าเกินไปถ้าคุณปลูกช้าเกินไปบางทีมันจะเสียก่อนอากาศเย็นๆหนาวๆมาที่นี่นะครับเรียนรับทราบเลยครับแต่คุณเกิดพูดไทยดีมากครับเวลิกูดใจแล้วพูดไทยชัดมากครับไม่ตลกครับพูดฟังเข้าใจทุกคำเลยครับส่วนของไอ้ปลูกพืชปลูกอะไรอย่างว่าต่างจังหวัดมันมีพื้นที่อยู่กรุงเทพมันไม่มีหรอกมีรถยนต์มีแต่ไอเสียแต่ก็ต้องอยู่เพราะว่างานมันอยู่ที่นี่ครับแต่ถ้าสุดท้ายแล้วลาออกจากงานไปทำไร่ทำนาก็ต้องต่างจังหวัดอย่างที่คุณเจอบอกครับทุกอย่างมีหมดปลูกเองกินเองเก็บเองครับแต่ที่เบลเยียมพอหิมะตกผลผลิตมันก็ปลูกไม่ได้ใช่ไหมมันก็ตายหมดใช่ไหมถ้าเราปลูกไม่ถูกต้องเวลาของมันนะครับใ
ช่ครับใช่ครับที่นี่มันปลูกยากมันปลูกได้นะแต่ว่ามันจะเป็นผักที่มันแตกต่างกับประเทศไทยเพราะว่าผมเคยปลูกที่นี่เป็นผักบุ้งแต่ว่าผักบุ้งมันเกิดไม่ได้มันโตไม่ได้เพราะว่ามันหนาวเกินไปแล้วก็ผมเคยปลูกที่นี่เป็นผักจากประเทศไทยมันไม่ได้ impossible นะครับแต่กรุงเทพไม่เคยชอบนะเพราะว่ากรุงเทพมันเป็นเขตตำนานตำสตังแล้วก็ถ้าเสร็จตุลาถ้าจบไปตำนานใช่ไหมจะไปข้างนอกแล้วก็ทุกวินาทีคุณอยู่ข้างนอกคุณจะเสียตังค์ใช่ไหมแสดงว่าคุณไปกรุงเทพคุณจะเพื่อนเงินเยอะคุณจะใช้สตังค์เยอะสำหรับอยู่ที่กรุงเทพเฉยๆถ้าไปข้างนอกทำนี่นั่นนู่นต้องเสียตังค์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดไปทำนี่นั่นนู่นไปนี่นั่นนู่นไม่ต้องเสียตังค์นะครับที่นี่มันไม่เหมือนกันนะคุณวีที่ยุโรปถ้าคุณอยู่ยุโรปใช่ไหมแล้วก็ถ้าคุณผมไม่คุยเกี่ยวกับผมไม่คุยเกี่ยวกับเมืองใช่ไหมแต่ผมคุยเกี่ยวกับต่างจังหวัดที่นี่ที่ยุโรปคุณจะเสียตังค์น้อยกว่าเพราะว่าถ้าอยู่ที่ประเทศไทยไปข้างนอกมันมีร้านทุกที่กรุงเทพมันเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะสำหรับเคิร์ดนะผมคิดแบบนี้นะถ้าอยู่ที่กรุงเทพผมรู้สึกถ้าไปข้างนอกถ้าออกจากประตูจากห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมจะรู้สึกแบบอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆเพราะว่าทุกที่มันมีร้านมีทุกอย่างที่พวกเขาขายข้างๆถนนใช่ไหมแสดงว่าคุณจะพึงเงินคุณจะเสียสตังค์ตลอดใช่ไหมแต่ว่าที่นี่มันไม่ได้นะที่นี่เราอยู่ไกลจากร้านไม่มีร้านอาหารแบบที่ประเทศไทยทุกที่ต้องทำกับข้าวเองอันนี้มันแตกต่างเยอะนะที่ประเทศไทยมันสะดวกมากเกี่ยวกับทุกอย่างเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับทุกอย่างที่คุณต้องการสำหรับทำซื้อนี้นั่นมันง่ายมากบางครั้งมันง่ายเกินไปนะครับเปลี่ยนรับทราบเลยจริงครับจริงผมก็เชื่อครับผมอยู่ที่นี่ผมรู้เลยออกจากห้องจะไปไหนก็อย่างน้อยต้องขึ้นรถเมล์ก็เสียตังค์แล้วกินข้าวก็ต้องซื้อน้ำก็ต้องซื้อน้ำเปล่ายังต้องซื้อมันเป็นเรื่องหลวงนะครับก็อยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อทำงานเสร็จพอเรามีเงินเก็บสักส่วนหนึ่งแล้วเรากลับไปอยู่ต่างจังหวัดมันเป็นเรื่องที่ดีกว่าเหมือนคุณเคยว่าครับหมอที่เรื่องที่คุณเคยอยู่แบบต่างจังหวัดใช่ไหมเขาเรียกว่าต่างจังหวัดไหมครับเปลี่ยนใช่ครับผมอยู่20กิโลเมตรนอกจากเมืองบรัสเซลส์ครับ20กิโลเมตรนอกเมืองบรัสเซลส์ถ้าเราติดต่อไปแล้วใช่ไหมกับไลน์จะส่งคุณวิดีโอให้เกี่ยวกับเขตที่ผมอยู่แบบนั้นคุณมีความคิดมากกว่าเกี่ยวกับที่ผมปักใช่ไหมที่นี่มันเป็นทางจังหวัดไม่มีอะไรมีแต่หน้าสำหรับปลูกอะไรก็ได้พวกเขาจะปลูกเป็นมันฝรั่งจะปลูกข้าวสาลีจะปลูกข้าวโพดจะปลูกเป็นอย่างอื่นที่ไม่มีที่ประเทศไทยแต่ว่าแค่นี้มันไม่ใช่เป็นเขตเมืองผมต้องเดินประมาณ3 โลก่อนผมอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆตอนที่ผมอยู่นะครับไม่มีร้านเลยก่อนผมต้องเดินเป็น3 โลก่อนผมมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆไม่มีอะไรเลยมากกว่าที่นี่เลยแต่ว่ามันสะดวกเพราะว่าจะไม่เสียตังค์นะครับไปข้างนอกจะไม่เสียตังค์จะอยู่ในนาจะอยู่ที่ข้างนอกหรือจะเที่ยวนิดหน่อยกับมอเตอร์ไซค์หรือกับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับเราก็ทำแบบนี้แต่ว่าจะติดต่อกับไลน์นะครับผมจะถามคุณคิดไลน์ของคุณได้ไหมคุณติดต่อกับคุณคิดได้ไปแล้วใช่ไหมแสดงว่าคุณคิดจะหายเป็นไลน์ของผมใช่ไหมเปลี่ยนผมเข้าใจครับที่คุณเพื่อนบอกอะไรนะเมื่อกี้คุณเพื่อนถามอะไรเกี่ยวกับคุณจิตไหมครับเปลี่ยนผู้ชายว่าเมื่อกี้คุณเคิร์ทถามอะไรถึงคุณกิตหรือเปล่าครับไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เพราะว่าผมอยากรู้คุณกับคุณกิตคุณติดต่อไปแล้วใช่ไหมกับไลน์ถ้าผมถามID ไลน์ของคุณให้ ID ไลน์ของคุณได้ไหมจะกดในไลน์ตรงเลยแบบนั้นไม่ต้องเสียเวลา
แบบเดียวนะจะเปิดไลน์เพราะว่าตัวนี้ยังไม่เปิดไลน์จะแอดไลน์ของคุณได้นะได้ไหมเดี๋ยวนะเพราะว่ากำลังhome บวกแล้วก็ search ต้องหา ID ของคุณได้ไหมเปลี่ยนได้ครับได้ครับ Echo Alpha 1 Golf Alpha Zulu one moment Echo Alpha 1 one momentขอโทษเพราะว่ามี QRM กลับมาอีกครั้งนึงเพราะว่าผมไม่ได้รับเป็นไลน์ ID ของคุณนะครับเปลี่ยนได้ไลน์ ID ผมนะ Charlie India Sugar Charlie Oscar 892เอาอีกครั้งนะครับ Charlie India Oscar Charlie India Sugar Charlie Oscar 892 Cisco 892 QSOโอเคบวกไปแล้วแสดงว่าคุณทำน้ำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเปลี่ยนคุณเกิดรู้จริงใช่ครับเปลี่ยนผมทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารครับเกี่ยวกับเป็นวิศวกรครับด้านการสื่อสารการทำโทรคมนาคมไซเบอร์อะไรพวกนี้ครับเปลี่ยน คุณรู้ผมเคยทำงานเกี่ยวกับซิสโก้ด้วยตอนผมหยุดทำงานในไอทีประมาณ20 ปีที่แล้วตอนนั้นผมทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตprovider นะครับผมทำงานที่บริษัทชื่อ Skynet ที่นี่ที่ประเทศเบลเยียมแต่ว่าผมคุยเกี่ยวกับอดีตนะครับมันเป็น20 ปีที่แล้วเปลี่ยนแล้วทราบเลยแม่โลกกลมจริงๆเคยทำงานด้านไอทีเหมือนกันก็พอเลิกทำไอทีก็มาทำธุรกิจเลยนะคุณเคิร์ตผมก็ทำบริษัทชื่อ Symphony นะ Symphony Communication ก็ทำงานเกี่ยวกับการวางแผนวงขายเนี่ยครับตั้งเน็ตเวิร์กในประเทศไทยเพื่อติดต่อตามบอร์เดอร์ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยครับคุณเคิร์ตเปลี่ยนโอเค QSL ว้าวโอเคแสดงว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับ Cisco ตอนนั้นผมสตาร์ททำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตที่อะไรกี่ปีแล้วนะโอ้อันนี้มันเป็นประมาณ29 ปีที่แล้วแล้วก็ผมทำงานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ในบริษัทอินเทอร์เน็ตประมาณ7 ปีแล้วก็ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมันเป็นสิ่งใหม่ใช่ไหมยังไม่สักยังก็บอกอย่างไรนะยังไม่มีสักนุ่งคนรู้จักอินเทอร์เน็ตตอนนั้นคุณเข้าใจไหมผมอายุ50 ปีนะครับผมไม่รู้คุณอายุกี่ปีนะครับผมอายุ33ครับ3 years old ผมอายุ33ผมทันครับยุคแรกๆที่ใช้เป็นโมเด็มต่อสายโทรศัพท์หลังคอมพิวเตอร์ครับเป็น DSL ที่เป็นคอปเปอร์ครับเปลี่ยนใช่ตอนนั้นมันเป็นโมเด็มนะครับตอนนั้นพวกเขาสตาร์ทกับ 9.6 กิโลไบต์ per second นะครับที่หลังเป็น 14.4 กิโลไบต์ per second ที่หลังเป็น 28.8 กิโลไบต์ per second แล้วก็ที่หลังเป็น32 กิโลไบต์ per second 56 K-Flex กิโลไบต์ per second แล้วก็ที่หลังพวกเขาสตาร์ททำ ISDN นะครับแล้วก็ที่หลังพวกเขาเปลี่ยนเป็น Twin ISDN แล้วก็ที่หลังพวกเขาทำเป็น ADSL ผมทุกครั้งเปลี่ยนความเร็วใช่ไหมเปลี่ยนทุกอุปกรณ์เลยเปลี่ยนรูเตอร์เปลี่ยนโมเด็มเปลี่ยนทุกอย่างเพราะว่าตอนนั้นมันใหม่ใช่ไหมพวกเขาเปลี่ยนทุก3-4-5 เดือนเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งโอ้ตอนนั้นมันบ้านะพวกเขาสตาร์ททำธุรกิจนี้มันบ้ามากมันเป็นแบบผิดปกติตอนนั้นพวกเขาเสียสตางค์เยอะมากเกี่ยวกับสร้างเน็ตเวิร์กอินเทอร์เน็ตนะครับผมทำงานในบริษัทนี้ประมาณ7 ปีแต่ผมเปลี่ยน2 บริษัทตอนนั้นจากบริษัทเล็กๆไปบริษัทใหญ่ๆถึงPT 2001มันมีวิกฤตการณ์อินเทอร์เน็ตแล้วก็มันมีบริษัทเยอะแยะล้มละลายตอนนั้นบริษัทตอนที่ผมทำงานล้มละลายแล้วก็ทุกคนในบริษัทพวกเขาโอ้ my god จะทำอะไรเพราะว่าบริษัทมันล้มละลายจะไม่มีงานอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าเกิดนะผมบอกยุปปี้ยินดีมันล้มละลายแล้วตอนนี้จะทำธุรกิจใหม่แล้วก็ผมเปลี่ยนจากทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำหอม
เพราะว่าผมรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับธุรกิจแบบนี้ใช่ไหมมันเหนื่อยแล้วก็มีแต่คนโตเกี่ยวกับปัญหาไม่มีคนมีความสุขพวกเขามีแต่มาแล้วก็ด่าตลอดเพราะว่านี่มันไม่ทำนานนั่นมันไม่ทำนานแล้วก็พวกเขาจะไม่ขอบคุณสักครั้งเพราะว่าคุณแสดงให้ดูธุรกิจของคุณไม่ได้สักคนเพราะว่ามันมีแต่คนที่ต่อกับคุณถ้ามันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยนใช่แม่คุณเซิร์ชพูดนี่คือมาจากส่วนลึกของหัวใจเลยนะครับ ใช้ไม่ได้กับคุณโทษเราอย่างนู้นอย่างนี้แต่มันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะผมทำยุคที่เป็น 56K นะครับ 64K ที่เป็นโมเด็มเป็นไดแอลแล้วก็เปลี่ยนเป็น ADSL ก็เพิ่มมาเป็น 128K ขึ้นเป็น 256K 512K ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ราคามันเท่าเดิมนะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนจากทองแดงเป็นไฟเบอร์อุปกรณ์มันก็ต้องเปลี่ยนตามทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดเพราะฉะนั้นธุรกิจด้านโทรคมนาคมนี่เสียมีต้นทุนเยอะมากครับที่ว่า Tango Golf Station Sierra Mike 0 Fox Tango X-ray เดี๋ยวคนก็ต้องการใช้ทรัพยากรใช้แบนด์วิดต์เยอะขึ้นเราก็ต้องขยายส่งถอดจากเดิมเราใช้1 กิกก็เพิ่มเป็น10 กิกเดี๋ยวนี้ก็เป็น100 กิกแล้วครับคุณเคิร์ทเปลี่ยนใช่ครับถูกต้อง100%มันเป็นแบบนี้นะในธุรกิจนี้มันเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนทุก 3-4 ปีตอนนี้มันช้ากว่าแต่ตอนนั้นมันเปลี่ยนเป็นทุก6 เดือนเลยโอ้ปวดหัวตอนเย็นต้องเรียนสร้างเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีโรงเรียนไม่มีครูสอนครูก็เป็นอินเทอร์เน็ตเฉยๆเพราะว่าต้องทำธุรกิจวันหน้าใช่ไหมแล้วก็ต้องไปเช็คคุดที่อินเทอร์เน็ตทำอันนี้อย่างไรทำอันนั้นอย่างไรเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีข้อมูลที่มันที่พวกเขาให้เพราะว่าไม่มีโรงเรียนใช่ไหมต้องเรียนความรู้เองกับข้อมูลที่คุณเจอได้ที่อินเทอร์เน็ตครับอันนี้มันเป็นตอนนั้นนะนี่ผมคุยเกี่ยวกับ24 ปีที่แล้วโอ้เป็นเวลามันสนใจนะแต่ว่ามันเหนื่อยเกี่ยวกับสมองเพราะว่าต้องติดกับคอมพิวเตอร์ตลอดแล้วก็โลกนั้นนะอันนี้พูดจริงนะคุณวีโลกนั้นมันเป็นโลกผู้ชายที่นี่ที่ยุโรปที่ประเทศไทยมันไม่ใช่แต่ว่าที่นี่ที่ยุโรปมีแต่ผู้ชายทำงานในบริษัทอินเทอร์เน็ตนะครับเรียนใช่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายครับแต่บริษัทอินเทอร์เน็ตก็มีหลายบริษัทนะครับก็ตามนั้นนะครับทำกันไปเรื่อยๆเขาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเจ้านายสั่งมาเราก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ตามที่เขาต้องการเดี๋ยวนี้มันเริ่มเดี๋ยวสักพักก็คงลงตัวแต่ผมว่ามันก็คงไม่มีหรอกครับที่มันใช้ยาวจนไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนเลยมันจะสู้คู่แข่งมันจะต่อสู้เรื่องราคาเรื่องเทคโนโลยีกับคู่แข่งไม่ได้คู่แข่งบริษัทอื่นเขาไปถึงนั่นถึงนี่แล้วที่นี่ยังไม่เปลี่ยนยังใช้เป็นทองแดงอยู่มันก็อะไรอยู่สุดท้ายแล้วก็ล้มละลายใช่ไหมครับคุณเริ่มเปลี่ยนครับผมตอนอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมมกราคมผมไปเจอเป็นเพื่อนที่อยู่ที่โคราชเขาอยู่นนทไทยแล้วก็ผู้ชายคนนั้นเขาเล่นวิทยุด้วยแล้วก็เขาชื่อฮันส์ใช่ไหมเขาอยู่ต่างจังหวัดที่นู่นมันเป็นแค่ที่มีเกลือเยอะไม่มีอะไรที่มันปลูกได้แต่ว่าเขาซื้อที่ดินที่นู่นแล้วก็เขาสร้างเป็นบ้านเล็กๆที่นู่นบนหลังคาเขาใส่เป็นโซล่านะครับเขาใส่โซล่าอะไรกี่อันคิดว่า30 อันนั้นเขาสร้างได้เป็นประมาณ1,000ไม่ใช่1,000,000 วัตต์ต่อ1 วันใช่ไหมแต่ว่าเขาทำอะไรเขาซื้อเป็นอุปกรณ์mining bitcoin นะครับเขาขุด bitcoin ตัวนี้ครับเขาขุด bitcoin กับไฟฟ้าที่มาจากพระอาทิตย์กับโซล่านะครับแล้วก็มันทำได้นะสตางค์แบบนี้ที่ประเทศไทยเขาฉลาดนะเพื่อนของผมฉลาดมากเขาใช้น้ำไฟฟ้าเฉยๆไม่ต้องเพื่อนเงินเกี่ยวกับไฟฟ้าจาก PEA นะครับเปลี่ยนครับใช่ส่วนใหญ่ถ้าบิตคอยจริงจังก็ต้องโซล่าเซลล์ครับโซล่าเซลล์ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แทนโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้กับการไฟฟ้าเนาะหรือ PEA ในกรุงเทพก็เป็น PEA
ก็แต่มันลงทุนเยอะนะผมว่าเรื่องไอ้ตัวโซล่าร์เซลล์เนี่ยแต่ยังไม่มีบ้านเหมือนกันผมอยู่เป็นคอนโดนะครับก็เลยยังติดโซล่าร์เซลล์ไม่ได้ แต่ถ้าในต่างจังหวัดตรงไหนที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงก็น่าสนใจครับที่เป็นทางเลือกในการใช้งานของโซล่าร์เซลล์ครับเปลี่ยนแต่โซลาร์เซลล์โซลาร์ที่ประเทศไทยมันถูกนะอันนี้ที่พูดจริงนะผมเปรียบเทียบราคาโซลาร์ที่ประเทศไทยกับราคาโซลาร์ที่นี่ที่เบลเยียมโอ้ my god มันแตกต่างที่นี่มันแพงกว่าประมาณ3 ครั้งนะแล้วก็ที่นู่นราคาค่าโซลาร์มันแพงกว่าประมาณ3 ครั้งและที่นี่แสงมันไม่แรงขนาดที่ประเทศไทยใช่ไหมแสดงว่ามันจะไม่ใช่ทำ1,000,000 วัตต์ถ้าคุณมีโซลาร์แบบเดียวกันที่ประเทศไทยมันจะเป็นประมาณอาจจะเป็น 3,000-4,000 วัตต์ต่อ1 วันใช่ไหมเพราะว่าที่นี่อุณหภูมิมันเย็นแล้วก็ฝนตกเยอะเมฆเยอะแต่ว่าที่ประเทศไทยถ้าอยู่เมืองไทยโซล่ามันผลิตไฟฟ้าเยอะนะเพราะว่าอากาศมันดีกว่าตอนอีสานคิดว่ามันดีที่สุดเพราะว่าอีสานก็แห้งมากแกที่ภาคเหนือกรุงเทพใช่ไหมแกอีสานที่นู่นมันจะดีที่สุดแต่ว่ามันแห้งมากบางครั้งอันนี้จริงๆผมเห็นแล้วถ้าผมอยู่ที่ประเทศไทยบางครั้งผมบอกเมียทำไมคุณไม่เปลี่ยนเป็นฟาร์มมันสับปะรังเป็นฟาร์มโซล่าเลยแล้วก็ขายเป็นไฟฟ้า PEA คุณฉลาบได้ต่อ1 ยูนิตเป็นประมาณ2 บาทตัวนี้PEA ขายไฟฟ้าเป็น4 บาทใช่ไหมแต่ว่าผมเคยได้ยินถ้า PEA ซื้อไฟฟ้าจากคุณพวกเขาจะให้ได้เป็น2 บาทแล้วก็ผมนับแล้วผมเช็คดูแล้วมันจะเป็น break even ประมาณ3 ปีนะครับประมาณ3 ปีคุณจะมีราคามันกลับมาเกี่ยวกับสถานที่คุณลงทุนสำหรับสร้างเป็นฟาร์มโซล่านะครับเปลี่ยนอ๋อรับทราบใช่ครับใช่ถ้าเกิดประเทศไทยถ้าสมมติบ้านไหนมีโซล่าใช่ไหมแต่ว่าใช้ในครัวเรือนอาจจะใช้ไฟที่ใช้จากการไฟฟ้าก็ใช้ในส่วนกรณีที่ว่าไม่มีพลังงานไฟฟ้าเก็บในแบตเตอรี่แล้วใช้ไฟจากการไฟฟ้าแต่ถ้าบ้านไหนทำเป็นฟาร์มโซล่าที่ผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าที่ตัวเองใช้สามารถขายคืนให้กับ PEA ได้แต่ราคาผมไม่แน่ใจน่าจะครึ่งหนึ่งของราคาที่เขาขายให้ประชาชนนั้นครับ4 บาทก็ขายน่าประมาณ2 บาทนะครับก็ขายได้ก็ขายไฟก็ได้นะครับคุณเกิดเปลี่ยนครับผมจะขายเป็นไฟฟ้าที่อนาคตใช่ไหม โอ้ดีกว่าซื้อไฟฟ้าที่ประเทศไทยแล้วก็ขายที่เบลเยียมไฟฟ้าที่นี่มันแพงโอเวอร์นะจริงๆแพงแบบแพงนะตอนนี้คิดว่ามันแพงกว่าไม่ใช่เป็น4 บาทนะต่อ1 ยูนิตที่นี่อาจจะเป็น20 บาทหรือ30 บาทต่อ1 ยูนิตตัวนี้นะแสดงว่ามันแพงมากแพงจริงๆโอเคคุณวีจะไป QRT แต่ว่าเพราะว่าผมได้ยินมีคนพยายามติดต่อกับคุณด้วยเป็นคนยุโรปบางทีพวกเขายินดีอยากคุยกับประเทศไทยด้วยแต่ขอบคุณมากคุยกันนานขนาดนี้มันสนุกดีนะแต่เพราะว่าที่วิทยุนุ่งอย่างที่ผมเข้าใจได้นะถ้าอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็คุณอยู่ที่นู่นและคุณเล่นวิทยุใช่ไหมมันจะเป็น QSO สั้นๆบอก5 เข้าขอบคุณมากครับ73แล้วก็ไม่มีคุณไม่ได้คุยนานน่ะคุณไม่มันสนุกแต่ว่ามันไม่สนุกถ้าคุณไม่ได้คุยนานมันเกี่ยวกับภาษาด้วยคิดว่านะเพราะว่าสำหรับคนไทยมันยากมากพูดภาษาไทยมันโอเคแต่ว่าถ้าคนไทยพูดภาษาอังกฤษมันยากมากเปลี่ยนใช่ Tango Gold Station Sierra Mike Zero Fox Tango X-ray ผมก็เอาง่ายๆคือเป็นสิ่งเลยครับเป็นสิ่งผมภาษาอังกฤษทั้ง2แต่ผมกล้าเล่นเฉยๆผมก็เล่นไปเรื่อยครับก็ถ้าฝรั่งคุยมาแบบยาวๆแบบจนเราไม่ไหวแล้วเราก็คุยได้ด้วยเราพอจะสื่อสารได้ก็ประมาณนั้นครับแต่โชคดีที่คุณเกิดพูดไทยได้เป็นชั่วโมงโอ้โหนี่ผมจับเวลาเป็นชั่วโมงเลยคุณเกิดติดต่อกับเยี่ยมแบบว่าผมใช้สายอากาศเป็นเลือดนะครับ
ไดโฟนส่ง100 วัตต์ครับคุณเกิร์ตยังไงก็ขอบคุณมากครับแหมดีใจวันนี้ได้คิวโซทั้ง2 แบรนด์คุณเกิร์ตเดี๋ยวมีโอกาสได้คุยกันใหม่เดี๋ยวได้โม้กันอีกครับคุณเกิร์ตมาใดก็ยังไงแจ้งมาแล้วกันในส่วนของไลน์ผมรับแอดแล้วครับผมเห็นไลน์คุณเกิร์ตแล้วก็เดี๋ยวเราคุยกันในไลน์ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับคุณเกิร์ตยังไงโชคดีครับคุณเกิร์ตที่ประเทศไทยตอนนี้ก็ตี 1แล้วเช้าแล้ว73แล้ว73 Oscar November 7 Oscar Foxtrot Echo 29 Tango Golf Whiskey แล้วเจอกันครับขอบคุณครับ Okay, ขอบคุณมากครับ thank you very much, Mr. Wee. I'm really happy to hear you tonight. It's been a great pleasure to make this long conversation. I'm sorry for the people who have been waiting, but I wanted to say a very, very good day to you that made. Very interesting QSO for me as well, and you take care. Echo 29 Tango Golf Whiskey. This is Oscar November 7 Oscar Fox 73โชคดีแล้วก็ดูแลสุขภาพเจอกันใหม่แล้วก็คุยต่อที่ไลน์นะครับบ๊ายบาย73และดูแลสุขภาพนะครับอันนี้สำคัญมากบอกสวัสดีเมียด้วยนะครับเปลี่ยนนะครับขอบคุณครับรักษาสุขภาพเช่นกันครับ 73 and stay safe and take care Oscar November 7 Oscar Fox Echo 29 Tango Golf Whiskey bye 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 bye, 73. QRZ. Oscar Echo 29 Tango Golf Whiskey. Echo 29 QRZ. Echo Germany Whiskey. QRZ. Yeah, the station is calling. I will go to 251. 51. Italy Whiskey 8, QRZ again. This is Oscar November 7, Oscar Fox calling. Yankee Uniform 5, Kilo Bravo Mike. Again? Yankee Uniform 5, Kilo Bravo Mexico. Yankee Uniform, and then I lost the rest, sorry. I'm a little bit too slow. This is Oscar November 7, Oscar Fox here in Brussels. Go ahead. Yankee Uniform number 5, Kilo Bravo Mexico. Yeah, okay. Terima kasih. Thank you very much, Yankee Uniform 5, Kilo Bravo, Mike. Very good day to you there, Mr. Blanco. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot. QTH is Brussels in Belgium. And the operator name is Kurt, Kilo Uniform Romeo Tango. Go ahead, sir. Go. Roger that, Kurt. Roger that. 59 plus 10 actually in the east part of Serbia. 40 kilometers northeast from the city of Niš, that's November, Italy, Sierra. A little small town and hard to pronounce if you're not native. So you're coming in loud and clear, excellent modulation. QSL? Yeah, QSL there, Blanco. Thank you very much coming back to the call. And sorry if maybe you were waiting a long time. I had to catch up with my friend there in Thailand. It's been a long time. I haven't heard from him. The propagation has separated us for a long time. Yeah, the QTH here is close to Brussels. I'm about 20 kilometers southeast of the capital city of Belgium in Brussels. And you're also 5 and 9 plus 5 to 10 dB here. Very good signal from Serbia here in Belgium. And yeah, back to you there, sir. Yankee Uniform 5, Kilo Bravo, Mexico, from Oscar November 7, Oscar Foxtrot, over. OSF YU5KB. Well, thank you for the nice report. This is actually a first week that I'm using this antenna. It's a high gain vertical from 10 to 40 meters band, and it seems to be working fine. I was a long time off the air, didn't have place to install the antenna. I was temporarily living in the capital city, so it's nice to hear that the antenna is working and that I'm back on the air. So operating conditions here, Kenwood TS440 Sierra 100 watts and then the vertical. So seems to be doing a good job, and especially since it's already evening and the 20 meter is working. So I'm pretty satisfied. QSL? Yeah, QSL Blanco. Yeah, if you want, you can also have a listen to the live stream. I'm currently live streaming as well, so I started the live stream just before I started to talk with my friend there from Thailand. But yeah, the live stream is running right now. If you go to my QRZ page, on 7 off, and look at my call sign, it looks like an on-off switch. So you just put a little dash on top of the slash between on and off, and you get the call sign.
you can listen to your own voice if you go to the QRZ page and click on the first link. Branko, my working conditions here is a TS480. That's my transmission gear, I would say, so my TX gear. This is my daily driver just for TX purposes. I'm using the SDR Play as my receiver, so I'm splitting my receive from the transmit with a separate device, and my power is about 700 watts into a 2-element cubicle quad. Back to you there, Branko. Yankee Uniform 5, Kilo Bravo, Mexico. This is Oscar November 7, Oscar Fox Fox here in Brussels, sir. Yeah, roger that, first, roger that. I was checking the QRZ page and I saw the link, so I have YouTube open there, so I got a stage fright a little bit, so now that I know I'm on the air on the YouTube, so yeah, coming in loud and clear. There is a little static right now on the band, and actually I'm thinking of getting TS480. That's kind of the rig I want to go with, so I can basically just put the head on the table and then hide the transceiver somewhere else. So yeah, that radio is working fine as I can hear. 170FM Y05 medium. Yeah, QSL, fantastic. Yeah, it works absolutely fine. Yeah, so be my pleasure if you need to do some tests. No problem. I'm running the live stream as we speak, so fantastic. Okay, I'll see who is still around. I'll keep it pretty short because I guess there must be some other stations around the corner. Pleasure is all mine there, Branko. You stay safe, stay away from the bloody virus because I'm in recovery mode right now. I got it diagnosed on Tuesday and I'm still in quarantine, so I'm stuck in the shack, over. Oh yeah, well at least you have one thing good about that is that you can spend the time with the radio. I heard it's a nasty thing. Had a couple of friends that had it and it wasn't fun at all for them. So nice to hear you're getting better. So I'm gonna leave the air for somebody else to try and contact you. Thank you for the beautiful QSO, and I'm gonna remain listening on the frequency. So hope to catch you again some other time. Oscar November 7, Oscar Foxtrot. This was Yankee Uniform 5, Kilo Bravo Mike 73 is my band, and catch you again. Thank you very much. I really appreciate, Branko. You take care, 73s, and good luck with the DX from ON7OFF here in Brussels. Bye-bye. Oscar Hotel 9, Echo November Alpha. Oscar Hotel 9, Echo November Alpha. I know that voice, you see. So, Reppe, how you doing? What's going on? And I'm even not really pointing my beam towards you. Go ahead, Reppe. How you doing? Over. Okay, good. Oscar November 7 off, Ocean Henry 9, Echo Nancy Alpha Matter Reppe. And first, many thanks. I listened to the fantastic and the QSO when you take it to Thailand. And good, you coming in with me just now, the credible 59 plus 25, 59 plus 25. And my second Yankee beam in the Pacific and Asia. And I listen also to your friend, he coming with me to 57. But I listen that to you and your friend, absolutely fantastic and beautiful QSO. And I'm very happy because nobody calling it when you take it QSO to your old friend to Thailand. And I think so you speak it Thailand languages, but that is excellent, beautiful QSO. I like it listening when you take it amazing, beautiful DX QSO. Oscar November 7, Ocean Fox. Oscar Hotel 9, ENA. Yeah, QSL, Oscar Hotel 9, Echo November Alpha, Repe, Oscar November 7, Oscar Fox. Yeah. My wife is from Thailand, so I learned the Thai language over the past 20 years. I've never been to school, so it's just self-study, 100% self-study. I've never been to any school. I've never paid a teacher. I just learn it by myself, and it's the sixth language that I know
in the whole list of languages, and I'm learning number 7 now, which is the CW. It's supposed to be also a language, so I'm in the process of doing that one in the hope that maybe in a few months from now I can be on the keyer as well. So there you are. Yeah, sorry you didn't understand anything. I know it's a very weird language because every single word is different. But with appropriate training, and if there is a lady involved, it just goes a little faster, Repe. Over. Yep. Yes, it could say good. But I don't understand. Only what I understand, you say something to internet, but because you take it that the QSO Thailand languages, that it is a fantastic lesson. And you talk in fantastic Thailand and also to your friend. And first I don't hear where you take a QSO, and I tune it all the time to my second Yaki, and when I payment 19 degrees, your friend come with me to fantastic. And one of the Spain, he try call, he try take a break up, but because you had a very good QSO, he waiting. But anyway, Kurt, I know you were talking many to languages, and also to me, I don't study that's my very great English at school. Only when I study, I try study every day when I operate in the radio. But anyway, many thanks. That's a nice, beautiful evening to QSO. And many thanks. I listened to you fantastic and at Thailand at QSO, my friend. But anyway, freedom beers, and see you very soon. And many thanks QSO to you, my friend. Oscar November 7, Ocean Fox. Oscar Hotel 9, Echo Nancy Alpha Mantarepe. Many thanks, Kurt. 7-3 Nunuka. Thank you very much, Pepe, and thank you for standing by while I was in QSO with my friend there in Thailand. He is one of the only guys, I only know 2 operators, ham operators, who are definitely Thai citizens who are operating on the HF band. If you have a look on internet, you will see that the number of ham radio operators in Thailand is very high. Actually, as far as I know, they are the 4th country in the list of the most of the amateur radios. I think number 1 is the United States, number 2 is China, I think it is, or maybe China is number 1, then America. I think number 3 is Russia, and then you have Thailand is number 4. And so many operators, but nobody is operating HF. They're all operating on the local VHF and UHF bands over there in Thailand. And it happens very often that when I'm driving around with the car, that right in front of me there is another car with the Hotel Sugar call sign printed on the back of the boot of the car. So they're all amateur radios, but none of them are operating HF. And I've always wondered why, and it's just recently I actually found out while I was there in January and February that the reason why there's very few operators of Thai citizens operating HF is first of all the language barrier. They do hardly speak they hardly speak English, and the second reason is that the investment for HF equipment is pretty high, and they are not willing to sacrifice so much money on building an antenna and then finally get on the air and not being able to make long QSOs because they're very limited in their language skills. So if you happen to talk with people in Thailand, most of them they are expatriates over there, either retired people living there for an extended period of time, and they got their call sign arranged. There is only a dozen of countries that they have an agreement with. Belgium is one of them, where you could apply for a Thai call sign when you're there as a permanent citizen. So yeah, it's a little bit unfortunate. I try to convince more amateur radios in Thailand to go on HF, try to get their interest, but unfortunately
it's probably a drop in the a drop of the water bucket, so it's not going to work out. But anyway, we'll see what happens in the future, Epi. And whenever I end up over there, which is going to happen anyway in the future, because I am planning to retire over there, I'll probably be active from Hotel Sierra as well there. Oscar Hotel Niner, Echo November Alpha from ON7OFF, over. Yes, okie dokie, yes, I know that. And I just look and also to now the QRZ.com information to you. And yes, I know that's what you tell to Thailand. And I don't remember many the QSO to Thailand what I take. Only the one, my big friend, maybe you know also that's it, Mr. Carr, the Hotel Sierra Zulu Ocean Alpha. Last week I listened to him, but also when he take visit to UK, we talk that fantastic. But anyway, God, many thanks. That's a nice and beautiful QSO, and I hope I listen once again, maybe to next time when you take it the QSO once again to Thailand. And when you talk into Thailand, I think all the time I know that's the voice. I know that's the voice. But because I don't understand nothing what you say. But when you say the English languages you call, yet I remember you, and that you suffix at the off. I remember yet when we take it the first time at the QSO. And you call it is very simple. It is on 7 off. On 7 off. That is very simple. Remember that you call. But okay, many thanks, and have a nice evening to you. And I hope I listen once again very soon. You special at the QSO, my friend, Kurt. 73, and have a nice weekend. Oscar November 7, Ocean Fox. Oscar Hotel 9, Echo Nancy Alpha Repe. 73, hey. 73, thank you very, very much, Repe. It's been a big pleasure to hear you again. We will have many more QSOs in the future. And yeah, Carl, I know Carl. I just spoke with Carl just like maybe 1 hour ago. He was in the group with Yankee Bravo 0 Alpha Romeo Alpha. Oh, what's his call sign again? Alpha 85. Sorry, Victor Alpha 85 Alpha there in Brunei. And then also Carl joined the how could I say, the group of Southeast Asians, so the 3 Musketeers from Southeast Asia. Okay, I'll talk to you soon. Oh, by the way, I will visit Carl anyway next time I travel to Thailand, because first time I met Carl was actually when I already came back from my last trip in Thailand 2 weeks ago. 73, it's been a pleasure. Repe. God bless you, stay safe. Oscar Hotel Niner Echo November Alpha from Oscar November 7 Oscar Foxtrot. Okay, many thanks. 73, bye-bye. 73, bye-bye. God bless, stay safe. ON7 OFF listening. Bye-bye. Any other station? This is Oscar November 7 Oscar Foxtrot calling. Echo Alpha 7, Florida, Papa Florida, mobile station. Echo Alpha 7 again? Echo Alpha 7, Kilo November, Echo America 7, Kilo November, QSO. Okay, I have 2 stations from Echo Alpha 7. I have Echo Alpha 7, Kilo November. I'm turning the beam towards Spain. Hold on. Just let me turn the beam to you there, David. I'm turning the beam to Spain. I'm not sure if I've got you right now in the right direction. You copy, David? Echo Alpha 7 Kilo November from ON7 OFF. Oscar November 7, Oscar Foxtrot. Echo Alpha 7 Kilo November. I copy you, Kurt, at your 59 plus 10. Very, very strong signal in the Strait of Gibraltar, QSL. Yeah, QSL. I just put the antenna down your way, but I just decreased a little bit of the power. No need to go full power into the direction of the home. Yeah, no problem there, David. The name here is Kurt, Kilo Uniform Romeo Tango. We had the QSO before. It was on 40 meters last time we spoke. And as far as I do remember, it was in April last year, about a year ago. So it's our yearly checkup. Okay, 100% good.
I confirm it in April, 12 of May, the April 2021. It's in the 40 meters. Nice signal, Kurt, and I'm running with the Fox to Tango DX10, a vertical delta loop, and 350 watt in this moment. Echo Alpha 7, Kilo Norway, Oscar November 7, Oscar Fox. Yeah, QSL. FTDX10, beautiful audio. Are you using any gear? What is the microphone? Over. Okay, the microphone is very old microphone, Kurt, from AKG. It's a vocal microphone similar to the Sugar My 58 by Shure, and only using the internal EQ of the transceiver, because I have the equalizer of the United Radio 6 Quebec Whiskey, but it's impossible to connect to the radio. Only is for my photo on cameras.com. It's very, very nice for support the paper, Yeah, okay. QSL, yeah. Yeah, it sounds great. I'm actually doing a live stream. So, David, if you want to listen to your own voice, you can listen how you sound here. I opened the bandwidth just a little bit because I think you are a little bit more than 2.8 kilohertz looking at the audio report, you know. So it's very nice. It's a very beautiful audio. It has a lot of basses in there. It is also sharp at the same time. So I like this kind of an audio. I'm sure there are other people, maybe they don't like it, but I like it. So it depends also how is the receiving side, you know, what kind of equipment they're using, and if they can go wide enough with the bandwidth. Back to you there, David. Over. Thank you for the compliments, Kurt. And it's very, very nice. It's very good, the internal EQ of the FTDX10. I'm using the maximum bandwidth in this moment. It's 3 kilohertz of the one width, 50 hertz to the 3.5 kilohertz. I don't remember. It's the maximum. In the FTDX 101, it's possible 4 kilohertz, but in this moment, for limit to the software, the FTDX10 is only 3 kilohertz of the bandwidth in this moment. And but I'm very happy. Many stations calling with me for the very good audio, and it's for me it's very nice because no complicated with any external audio processing like QSL. It's easy. Connect direct to the radio, EQ, and go ahead. QSL. Yeah. Well, of course, yeah. You save a lot of money because if I go down on 80 meters, you've got these folks there. They're into ESSB. And they spend a fortune on different kinds of audio gear to get the best audio out of their radio station. Of course, it probably might sound much better because it sounds like FM on single sideband, but you're getting very close to what they achieve with their equipment. You see what I mean? So, of course, I recommend this audio just for normal QSOs, but when there is the expedition or when there is a pilot, I think you just narrow down the bandwidth to 2 kilohertz. Just, you know, get off all the rest and you will get through it much easier. So that's for sure. Okay, there is another Echo Alpha 7 station, so I'm going to pick that one up as well. David, pleasure is absolutely mine, and I just want to remind you, if you go to my QRZ page and click on the first link, it will start the live stream. You can look back to the recording, and you can have a listen how you sound here. I switched a few times between white USB and normal USB, going from 3.6 kilohertz to 2.8, and then you can see slightly a difference or a good difference in the audio when you play around with the receive. So there you are. David, God bless you. Stay safe. Muchas gracias. Echo Alpha 7 Kilo November from Oscar November 7, Oscar Foxtrot. Over. Okay, very good copy. Kurt, Oscar November 7, Oscar Foxtrot. Echo Alpha 7 Kilo November. Now I using the 400 to 200, 600 kilohertz in this moment. Thank you, good. Bye-bye for now. Good DX and enjoy the radio here on the band. 73, bye-bye for now. 73, David. Pleasure is all mine. You stay safe and God bless you, mate. Echo Alpha 7 KN, ON7 OFF. Bye-bye. 73, thank you. I had another Echo Alpha 7 station. Make your call. Florida, Papa Florida Mobile Station. Again?
Yeah, Echo Alpha 7. Charlie Tango Zoo, Juliet Alpha Zoo. Florida, Papa, Florida, mobile station. Yes, hello, Mr. Eduardo, Echo Alpha 7, Foxtrot, Papa Foxtrot. Nice to meet you, and pleasure is all mine to meet you for the first time from the mobile. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. The operator name is Kurt, Kilo Uniform Romeo Tango, and the QTH is Brussels. Go ahead, Eduardo, over. Okay, QSL 5x758 in the mobile in the middle of the city, and very strong signal, and I just confirmed I am in Sevilla, south of Spain. QSL? Yeah, QSL from Sevilla. No problem there, Eduardo. Sounds absolutely perfect from the mobile. I'm just wondering what kind of antenna and what is the power on the antenna on the mobile. Are you driving around, or are you just on a parking lot somewhere? Back to you, over. Yeah, on the parking I am with 100 watts, working on Yaesu Fox Tango 991 Alpha with a homemade antenna for mobile. It's a little bit more longer than 2 meters and a half length, okay? Yeah, okay, so you catch a lot of eyes, I guess. Many people, they must be looking at your car when you pass by with the 2-meter antenna. Can you drive around with that antenna, or it's only when you are standby somewhere when you are parked, over? Yes, I can drive with this antenna, but it is to flex, I flex it, and it is with a curve, it's a comb when I am driving. Yeah, okay, I get it. Yeah, QSL Eduardo, yeah, fantastic, yeah. I sometimes I'm mobile as well, and it's always big fun, especially when you can drive around. And if you have to travel between 2 different locations, I think being mobile is really, how could I say, a lot of fun. If you can make some DX into the other side of the world and make the QSO. But you sound great. I have no QRM whatsoever. Your signal is very, very stable. And I'm going to check your signal report on your last transmission. What is the radio you're using, Eduardo, over? Yeah, the radio is Yaesu Foxtrot Tango 991 Alpha, QSL? Yeah, okay, Yaesu Fox Tango 991 Alpha, QSL on the Fox Tango 991 Alpha. Fantastic. I have you 5 and 9 plus 5 dB over here at the moment. So beautiful signal coming down from your station there, Roger? Yeah. Roger, 100%. Now you are coming 592. It's a good condition, good propagation. You was speaking with another station, the Oscar Hotel 9 Echo November Alpha, I remember. And it was coming also very strong. QSL? Yeah, QSL. Yeah, absolutely. Yeah, and just before I started to QSO with him, I was talking to my friend in Thailand, so the propagation was wide open with Thailand, but I think the Thai station must have gone to bed now, because right now it must be like 2 a.m. in the morning, 1 a.m. in the morning, or 1:30 in the morning, so there is about 5 hours of difference with Hotel Sierra. So there you are. Okay, pleasure is all mine. I'll just make a few more calls, and then I'll call it the day. Thank you very much, Eduardo. You stay safe. Be careful from the mobile. I hope you have an enjoyable day, and I hope from the bottom of my heart you can make many QSOs with your mobile setup, maybe to very tropical islands there, mate. Echo Alpha 7, Fox Papa Fox, stroke mobile. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot, over. Okay, I have been already speaking with Thailand stations.
at 1700 hours with Hotel Sierra Zero Zulu Oscar Alpha, and also with Brunei with Victor 85 Alpha from the mobile station. Good contact. Anyway, I am losing my battery. No, it's not for the car. It's a battery for the station. It's a dedicated battery. Okay, 100%. I'm very, very happy to make this contact because I have been speaking with Thailand also. Okay, I hope to meet you again, 100%, and I hope to have the same conditions at least that today. Okay, bye-bye and good luck. Yeah, QSL. Okay, so I guess you made it through with the Three Musketeers there. Yankee Bravo 0 Alpha Romeo, Alpha 85, sorry, Victor 85 Alpha, and Hotel Sugar 0 Zulu Oscar Alpha. The Three Musketeers on one frequency. It was absolutely big fun to hear that they are all having fun together. They're in Southeast Asia. I was in Thailand just until about a week and a half, 2 weeks ago, and unfortunately I don't have equipment for 20 meters because I think I would have a blast operating from there on 20 meters. 73s, take care, Eduardo, stay safe, and drive carefully to home. And if the car is not starting because you're out of battery, don't blame me and ask the wife to push the car. 73s, Echo Alpha 7, 5, sorry, I repeat, Echo Alpha 7, Foxtrot Papa Foxtrot, stroke Mike. This is Oscar November 7, Oscar Fox Fox. Bye-bye. Bye-bye. 73s. Any other station? This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Foxtrot in Brussels. Victor 5-1, Mike Africa. Victor, again, Victor 5-1, Africa. Yeah, hello there, cool. This is Victor 5-1, Mexico Alpha, Mike in Namibia. Good evening, good afternoon, and very, very nice signal into Namibia. And nice to meet you again on 20 meters. Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Foxtrot, Victor 5-1, Mike Alpha, Mike in Namibia. Oh, gosh, unbelievable. Let me just turn the beam towards you there, Mike. What the heck? This is a surprise to hear you, mate. That's great to hear you again. Oh gosh, you got me dreaming again. So now I'm back with my mind to Africa. I just imagine that you're sitting somewhere in the middle of the bushes in the jungle there, Michael. Yeah, Roger there, Kurt Yourself. We live in a cottage about 30 kilometers outside capital city of Windhoek in Namibia. And let me just confirm our last QSO, when we had the last QSO, I think it was sometime in 2021, but nevertheless our QSO was on the 11th of August, and good to hear you, and I haven't heard you for a long time, but nevertheless nice to meet you up, and I was listening a bit and just thought maybe I must give you some high five on 20. Victor 5-1 Mike Alpha to Oscar November 7 Oscar Foxtrot, beam pointing towards the USA, over. Yep, yeah, absolutely fantastic, Mike. You're doing an absolutely fantastic job. Do you have internet there, Mike? How is internet? Is it okay with the speed of internet? Over. Yeah, Roger. Sometimes it's slower than the boat to Antarctica, but sometimes the internet is usable. There, cool, Roger. Yeah, because I'm actually doing a live stream at the moment, so if you want to listen to your own voice, you can listen to it later on if you don't have internet right now. And I'm aware that maybe internet is not easy to get where you are. But next time you happen to be on internet, look at the live stream of today. You are, let me check, you are about 1 hour and 55 minutes into the live stream. So what is it, 60 plus... That's 115 minutes into the live stream, and then you will hear your own voice, from the YouTube recording of today. Yeah, fantastic. Yeah, it's a fantastic day on the radio. I just spoke with
a very good friend of mine in Thailand, and then I turned the beam more to the south because I hear some stations from Spain, and then you pop up. So that is a surprise. You're making my day, Mike. Always a big pleasure to hear Africa. I barely put my antenna towards Africa. It's my fault. I've got a strong connection with Southeast Asia because my wife is from Thailand. So I, in general, either point my beam to the west or to the east, either to North America or to Asia, and it doesn't happen very often that I point it towards the south, which is absolutely a shame, so mea culpa. You haven't heard me for more than 2 months because I was gone. I was in Thailand, actually. I was with my wife in Hotel Sugar, and I was staying there for 2 months and a few weeks. I was expected to come back on the 2nd of March, but looking at the war, I was a little bit feeling unsafe and insecure coming back to Europe, so I decided to stay just a little longer over there for another 2 weeks, and I got my return flight rescheduled on the 16th instead of the 2nd, so 2 more weeks of extra holidays when I was there, Mike. So there you are. Yeah, so what is it? You start to get some winter time over? Yeah, Roger, QSL, fantastic. I believe you had a fantastic time in Thailand. And strangely enough, sometime I've managed to make some little bit of improvement in the station that I'm now able to turn the beam by Armstrong. I have to run outside, turn the beam towards USA, and fasten it at the bottom, and then run inside again and do some DX. If I hear the other side of the globe, run outside and turn the beam. That's the way it goes at the moment. But yes, we are entering a bit of winter. Sometime early in the mornings you can feel the cold. We do have a bit of showers lately. Not much, but we do. If you see on my QRZ, if you look on the QRZ page, you'll see that I'm doing a bit of storm chasing. When the static activity around the QTH is nice and visible. And so yes, we are entering our winter season, which is probably going to start within about a month. Then we'll, by mid of May, in June, we will be in full swing into winter. But we can feel it. We can feel it in the morning, late at night, and fantastic. This extreme heat is a bit of sometime of a headache, but nevertheless, that is how Namibia and Africa, we are used to that. I will listen on YouTube for the voice recording and the live stream. If you want to send me the link, I don't know where to click on your QRZ page, but I will definitely find it. And then I will listen. You are 5 and 9. You are definitely 5 and 9. Your report good. I didn't give you your report. 59 in Namibia. Oscar November 7, Oscar Foxtrot from Victor 5-1. Mama Africa, Mike in Namibia. Okay. What I will do, I will send you the link right now, but you will have to scroll through to about 2 hours into the live streams. That's where you're gonna start to pop up. Okay, so I'll send you the link. I have your email address that I got from the QRZ page. I guess this is still valid. Over. Yeah, Roger. QSL Victor 51 Mike Alpha at AfricaDXnet.com. And please pass on my regards to the XYL in your side. And that was a good choice to stay a bit longer than with what's happening in Europe. Very, very sad situation there, Kurt. Over. Yeah, I was really feeling unsafe there. Can I ask you a personal question then, Mike? Are you originally from Namibia, or are you? I have the impression that your roots are in South Africa. Over. Yeah, Roger. I was born in South Africa, and my parents moved to Namibia, Southwest Africa in the early 80s, and I've been in Namibia ever since. Over. Yeah, okay, so my assumption is right. Okay. Yeah, amazing, isn't it? If after, 37 years, I've been on the radio and meeting lots of tourists back in Brussels where I do my work. I get the feel where people come from, so I expected you to be from Africa, from South Africa to be more precise.
So there you are. Have you ever been to Europe then, Mike? Over? No, negative, Kurt, negative. It's on the bucket list, but being in Africa, it's too expensive. The exchange rate makes it very, very expensive to travel out of Africa, and I've never been to Europe. It's on the bucket list, Kurt. Over. Yeah, QSL. You know, Mike, I try to understand how you feel when you're on the radio, because you've never been to Europe, and I guess in your wildest imagination right now, when you're talking to Belgium, you must be trying to imagine how things are over here on the other side of the planet, right? So this is how I do talk on the radio. Right now, my imagination just goes wild. I've been to Africa only once. I've been to Kenya, and I did a safari, but nothing wild. I haven't been to other countries in Africa, only just Kenya, and you cannot really call it Africa if I'm talking about the Canary Islands, but yeah, that's the only place I've been, and I try to to imagine how things are where you are, and it must be the window to the world when you turn on that radio, and the window just closes again when you shut it down. Then, Mike, Victor 5-1, Mike Alpha from Oscar November 7, Oscar Fox Fox, over. Yeah, Roger, Oscar November 7, Oscar Foxtrot from Victor 5-1, Mike Alpha, Mike in Namibia. That sometimes, I must tell you, I must admit that sometimes the feeling, especially when I get into pile-ups, the popularity of Namibia and on certain frequencies is just unbelievable. And my imagination going into Europe is, if I can explain it like this, coming from Africa, people have this little, or most of the people outside of Africa have this picture of we live in a little round house with a thatched roof or something, and then that's Africa, the very basics, and then talking to somebody in America, I've got this picture of being in New York. I haven't experienced America either, and one of the things on my bucket list was to visit Europe and to make it to some of the places with allowable visa. But as I said, traveling from, it's not impossible. It's not impossible. It's just very expensive, and now with all the regulations and stuff, I've sometimes got these pictures of Belgium, the chocolates, the nice clean and place and all that. So it's very fascinating, and I have learned a few language things in different languages, being an amateur radio from Africa, and I'm very privileged to have this hobby. Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Victor 51, Mike Alpha, Mike in Namibia. Yeah, QSL, while you are surrounded by probably mosquitoes and all this kind of more unpleasant things, we are surrounded by cold weather, I think if you would come here, you will probably not even sustain a single day. It's very cold. We have maybe temperature right now of more or less, 6-7 degrees outside. I even have my window turned open, but it's hard to explain, it's hard to explain, and that's why this QRZ page comes in very handy. I try to give some kind of an idea, picture of where I live, and I think maybe in the future, maybe in the summertime, I will shoot a few videos and put it on the QRZ page, some kind of a documentary, like, what is it out here? How is it out here? How do we live here? What do we have around us, Because, Mike, you have to realize one thing. If you talk on the handbands, the amateur radio world, and especially the HF world, as far as I can see, when I look at the people, their QRZ,
most of them are living outside of the city. They're not really living into the city. Most of them are living on the countryside in their country. Same as me. I'm living about 20 kilometers southeast of Brussels, outside of the city. And the reason is because if you are in a city, the noise level is going to be very high. So we are very privileged when we live in the countryside, because that's where we can grow, if I can call it that way, in the summertime at least, we can grow antennas. That's one thing we can do. And we are not vulnerable to a lot of QRM, man-made QR Mexico, you know. So that's for sure. You know, Mike, I travel a lot. I travel a lot in the sense my wife is from Thailand. I have to travel every year to Thailand for my job as well. And when I'm there, I miss Europe. But when I'm here, I miss Thailand, you know. So it's like it's good to be able to change from time to time, and being between two countries or even more if possible. But yeah, I have enough with one lady in Thailand. I don't need another country. HI, that's another joke. But yeah, I mean, you know, it's the problem that you're telling me is something that is concerning me whenever I will be retired, and I would like to retire back in Thailand, is that the pileups, you know, it must be a little bit annoying after, you know, being on the radio that you only have the pileup. You cannot have a longer conversation. You cannot talk a little bit deeper with people, you know. And when I'm on 11 meters, I could say 16 in Dutch language, 16. Nobody will understand from the other speaking countries, so I could eventually isolate a little bit the pileups. But when you are on the amateur radio band, you cannot hide Victor 51. You know, Victor 51. Everybody will know where is Victor 51 or Oscar November. You know, so it's a little bit. You cannot go incognito, if I can call it that way. You see what I mean? So that's a little bit the problem. But I do understand. You know, it's an unbalance between the number of stations over here in the European continent and Africa. So everybody wants to talk with Africa. But yeah, on the other hand, when too many people are on one, there is no balance, you know. When too many people are calling you, maybe it just starts to become boring after a while, and you give up, and nobody's, how could I say, nobody is gaining with that as well either. So I don't know. This is my idea there, Mike. V85A ON7OFF, over. Italy United 0, Papa X-ray Sugar. Yeah, Roger. I think there's a Victor uniform station that probably wants to join the conversation. Well, good. I must tell you that I have never been out of Africa. Myself, I've been within Africa. I've been into Zimbabwe. I've been into Zambia. I've been into Lesotho. I've been into one of the smaller Swaziland. So, but I've never been out of Africa. And one of the things which I've always been, even as a young boy, is to visit these, especially Europe. And I have this big passion of going to America. And not because of the bad things in Africa. I've learned a lot of things as a human in Africa. And but just to get that notch up one more time, or one notch up into, I would say, the technology, the ham radio, if you look at the stuff in Europe compared to the stuff in Africa, it's unbelievable. And one of the things that our challenge, as I said it before, is that getting the stuff to Africa is now with the shipping logistics, it's just a nightmare. Then secondly, it's the price, and thirdly, it's the exchange rate and the customs. And then at the end of the day, if you add it all up, just to get another, or let's say, a dream machine in ham radio, it's impossible. So that's many times I've got this when I see the QRZ pages of these big stations, and I'm just thinking, how is it possible that they can do it, we can't, and we can, but it's under very, very difficult circumstances. But nevertheless, let's see who's that other station. I'm going to say 73, so I don't want to keep you on frequency the whole night. In Namibia, it's now 2015, so it's very much for allowing me to say good evening from Namibia, and I hope to meet you again, and we can, as I
said, some of the pilots make the QSOs a bit too person, but I enjoy sometimes hooking up and getting a bit of the thoughts that clocked up in my own mind. Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Foxtrot from Victor 5-1, Mike Alpha in Namibia. Yeah, Victor 5-1, Mike Alpha from Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Foxtrot. You hit the nail on the top, mate. You hit the nail at real on the top, Mike. I spoke with some stations in Thailand, because in Thailand, where I go every year, there is a lot of amateur radios, but none of them are operating HF. And I was wondering for many, many years, 20 years I've been going down the country to Thailand, and I've never figured out why there are so few operators on HF. And actually the main reason is the investment. So it's just a very huge investment to be able to talk on the HF band. So they are not willing to invest so much money. And there is another burden that you don't suffer from. In Thailand, most of the people, they can barely speak English. So first of all, if they invest a lot of money just to be on the HF band, they probably won't even use it a lot, because their language skills is very limited. And that is the reason why in many of these Asian countries, or specific countries like in Southeast Asia, there's not much activity coming out of them. And those who you can hear those you can hear from these countries are generally spoken European people, retired and being there. So that's what I noticed. Okay, anyway, it's an interesting conversation, interesting subject. Mike, you have a very good day. I see if I can hear that Victor uniform. You can go ahead, call him. I was actually about to ask you to let him in, Victor uniform, but I'm not sure. I have my antenna pointed on the side, so maybe I won't hear him. Mike, you take care. God bless you and stay safe. Just keep the job done, mate. You are more than welcome to be on the band. We're very happy to hear you. Victor 5-1, Mike Alpha from Oscar November 7, Oscar Fox Fox. Over. Yeah, Roger, QRX, the one moment course. The station that wants to join our conversation, I think Victor uniform QRZ. You are very weak at the moment. Your station is very weak at the moment. Try once more your full call sign again. I can only hear a 0 India. There's only a 0 India coming through the noise as well. Of course, maybe you can pick it up, but I'm going to say 73 from Namibia for tonight. Many thanks for the fantastic QSO. It was so nice to meet up with you again. And whenever you're in Thailand, send us an email so we'll see if we could maybe get the beam down towards that area and see if we could probably get a skip and get you out of get the QSO out of Thailand from your station when you travel again. So just stay in touch via email, and many thanks. Stay safe, stay well, and all the best. Shalom from Namibia, and thank you again for the fantastic QSO tonight on 20. Oscar November 7, Oscar Foxtrot from Victor 5-1, Mike Alpha. Mike. QSL Mike, Victor 5-1 Mike Alpha, ON7 OFF. I couldn't pick up the Victor uniform, so I'll turn the beam over towards Southeast Asia, see if that will help me out. But absolutely fantastic QSO, Mike. I'm really very happy with this one. You just stay safe, mate, and keep on dreaming, mate. Keep on dreaming, because that's why ham radio operating is so so unique in its kind. At least you can travel with your mind. Maybe you don't have the financial means, but you can travel with your mind, and you can imagine how things are on the other side of the planet. So it's a big spaceship we're walking on, and I guarantee you're walking almost upside down towards my QTH here, Mike. So you take care. 73, stay safe, and God bless you. Victor 5-1, Mike Alpha. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot. Bye-bye. Thank you very much.
you greetings from Namibia. Stay safe, stay well, and hope to meet you again down below. Victor 51, Mike Alpha in Namibia. Bye-bye, kids. 73. Bye-bye, 73 is Mike. God bless you. Stay safe. V151 Mike Alpha, ON7 OFF. We're listening. Bye-bye. Any station there in Victor Uniform. Let me turn the beam. Victor Uniform. Make your call. Any other station? This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot in Brussels. Whiskey Bravo again? Okay, Quebec. Sorry, Kilo Charlie 1 Quebec Whiskey Bravo. Do I have the call correct? I'm turning the beam towards you. Go ahead. Negative. Kilo Charlie 1 Quebec Victor Bravo. Quebec Victor Bravo. You're 59 State of Maine. 59 State of Maine. Yeah, QSL there, Kevin. Nice to meet you, Kevin. Kilo Charlie 1 Quebec Victor Bravo. This is Oscar November 7, Oscar Florida, Florida. And the QTH here is Brussels in Belgium, turning the beam towards you. It should be a little bit better. Yeah, I was a little bit surprised. I saw a female name when I typed in Quebec Whiskey Bravo, and I said, well, it must be a female. That's not correct. So there you are. Kevin, 5 and 8 is your report into Brussels, and the name here is Kurt, Kilo United Radio Texas, like Kurt Cobain. You're doing a fine job into Brussels this evening here on 20. Go ahead, Kilo Charlie 1 Quebec Victor Bravo from Oscar November 7 Oscar Fox over. ON7 OFF from Kilo Charlie 1 Quebec Victor Bravo. QSL, thank you very much from Brussels. I just put my dipole back up, and you're my first contact, so glad things are working well. You're a booming 5'9" ECB. So, and it's been quiet all day, so I'm glad there's a little activity. 73 Kilo Charlie 1 Quebec Victor Bravo. Thank you, Kurt. Yeah, QSL, Kevin. How long haven't you been on the radio then, when you just set up the dipole? Over? It's a long story. I haven't been on the radio for a decade, and I just got relicensed 2 weeks ago, and then I put up a dipole a week ago and had to take it back down. So it's been just a day, 24 hours, and the old dipole came down and the new one came up. Okay, yeah. So I'm not having the privilege to be the first in the logbook, right? Over. Oh, not the first in the logbook, unfortunately. No. Made a few contacts with the old dipole. First one with the new dipole today. Yeah, QSL. I was just wondering. Trying to be the first one, but I didn't make it. Well, I made it because I'm here, but that's another story. Okay, Kevin, thank you very much, mate. Kilo Charlie 1, Quebec Victor Bravo. You have an enjoyable day. It's been great to hear North America. The entire world is getting through with this cycle 25 that starts to become really, really powerful. So fantastic. Thank you, Kevin. You stay safe and take care. Kilo Charlie 1, Quebec Victor Bravo from Oscar November 7, Oscar Foxtrot in Brussels. Great QSO, Kurt. Thank you very much. ON7 OFF. This is Kilo Charlie 1, Quebec Victor Bravo. 73. 73. Stay safe. ON7 OFF listening. Delta 4 Whiskey Kilo Maritime Mobile. Delta 4, and make the rest of the call. That's an interesting one there in Maritime Mobile. Go ahead. Delta 4 Washington Kilowatt Maritime Mobile. Yourself? Yes. Delta 4 Whiskey Kilo. Mr. Wolf, how you doing? You have to tell me, where are you at the moment on the planet? Over. Yeah, that's what the usual first question I get when I call Maritime Mobile. I'm on my way from the Azores, from Charlie Uniform to the North Spanish town of La Coruña, where we will probably arrive Tuesday night. Yourself? Yeah, Roger. Do you have any locator information? So I'll check it out in the locator map. I'm just wondering, man, where you are.
This is something I always find intriguing when you're maritime mobile. So say hello to the sharks, but don't throw yourself at them, Roger. Okay, sure. I have the locator information for you. Locator is India November 25 Mike Hotel. India November 25 Mike Hotel. Okay, India November 25 Mike Hotel. Is that correct? Over. That is correct. That you will also see on my QSL card. You will get when I get back to Germany. I have a special QSL card for my maritime mobile operation, which includes the locator at the time of the QSL. QSL? Yeah, QSL, fantastic. Yeah. So, what kind of boat are you on right now? Is it like a pedal boat? Like No, I'm just joking. The only moment that I'm on the sea is when I pedal with a little goose boat there, and you need to pedal like how do you call it? Like a bicycle, over. No, that would be very, very difficult because I'm on my way from the Caribbean to Germany. No, it's a sailing yacht about 15 meters long, over. Okay, QSL. How many people are on the boat, or are you traveling alone, over? We are just 4, but I have a crew change in La Coruña, and then we will go on via the Bay of Biscay to France with 8 people on board. Over. Yeah, QSL. Wow, that's fantastic. I'm actually doing a recording on the YouTube channel, so whenever you get back, you manage to get back and survive the trip, which is very sure that it will happen, you can have a look. You will be able to see how you sound over here from your humble setup there. No problem. Sounds absolutely fantastic from the Maritime Mobile. I spoke to a couple of other guys already, Maritime Mobile. Some of them, they are on cargo boats, and that's also intriguing. I heard one day I was having a little longer conversation, and the guy was telling me that there is about 9 people on board of a cargo boat. And most of them are Filipinos because they're pretty cheap labor over. Yeah, right. The officers are Europeans mostly, and the crew is completely Filipinos mostly. Yeah, absolutely. Yeah, they're the reason is it's cheap labor, and they're very fluent in English. Lots of other countries in Southeast Asia, they are a little bit how could I say off the scale with the language barrier. So they cannot manage working in this domain because their English language skills is way too limited. Yeah, okay. So how long is the trip taking? Was it 4 or 5 days? Is that correct, over? Yeah, about 5 to 6 days from the Azores to La Coruña, but the trip as a whole from the Caribbean to the German island of Rügen in the Baltic Sea is about 2 months, over. Wow, 2 months, wow. Do you ever get seasick? Because when I get on a boat, I get sick as a dog, mate, over. People get seasick on the very first day, but nobody usually stays seasick. By the way, if I look for you at YouTube, do I look for your call sign, or how do I find you? Yeah, you just go to my QRZ page. It's one way of doing it, and another way is just going to YouTube and type in my call sign on 7 off. So you just type on off with a 7 between on and off. It's like an on-off switch. So there you are, and then you can have a look on how you sound. Just to give you the details, you're about 140 minutes into the live stream at the moment. So if you start to look around 140 minutes, then you will start to listen, to be able to listen to your own voice. There you are. Yeah. Oh man, I get sick each time when I'm on the boat. I remember when I was a kid, if my parents they were going with the car traveling, I just stay home because I got sick. It stopped when I started driving myself. So I don't know. I just wonder if I get seasick. At a certain moment, you will get over it, or are people dying from being seasick? Over. Negative. Not dying from seasickness. Sometimes they want to die from seasickness, but they don't do it. That's the feeling I get. I want to die when I'm seasick. So yeah, but you get over it. If you're an extended period of time and you
how could I say, you chew through the first symptoms of being seasick, you know. Of course, you will empty the stomach. That's another story. But I mean, you know, after like maybe 3-4 days on the sea, do you get used to it eventually, or what's going on? I never asked this question to anybody, but I'm just wondering. Maybe I'm asking you very crazy questions there, David. So sorry about Wolf. Sorry about that. Delta 4 Whiskey Kilo Stroke Mike Oscar November 7 Oscar Fox. Okay, by the way, booming 5 and 9 here on the Atlantic. 5 and 9, over. Yeah, thank you very much for the 5 and 9. So fantastic. Yeah. Okay, Wolf, thank you very much. I really appreciate coming back to the call. It's a pleasure for me to hear some maritime mobile station. Just stay safe, and I don't know if you're gonna get some fish, but I hope you will get the big ones. Over. Okay, Roger. Thank you very much. Could you give me, please, my report as the final? Yeah, you're 5 and 8, 5 and 7, 5 and 8 at the moment here. What is your power, Wolf? I'm running a Icon Marine Transceiver M802 with about 125 whiskey, and that goes into a 7-meter long whip antenna at the stern of the boat. Yeah, well, that's working fine. 5-9 was your last report. So to give you a very detailed report, 5 and 9. The audio should have a little bit more processing power if you could manage that. But I know these maritime radios, they generally don't have these often many options regarding the audio settings. So I'm aware of that. I once had a maritime radio as well. TK80, I think it was from is it Kenwood? I think Kenwood, yeah, TK80. You must know that radio. Yeah, but that usually don't happen. They are usually only switch free for the maritime frequencies, but there's a, you know, the system, there's a special hack where I can free the radio ham frequency, so that's why I'm on this frequency, over. Yeah, absolutely, yeah. I had the TK80, but that's another story, so then fantastic. Thank you very much, Wolf. I really appreciate. Dankeschön für dieses schönes Kontakt. I hope that you have an enjoyable journey, and just stay safe, mate. Hopefully we can talk soon again when you're somewhere in the middle of the ocean. Delta 4, Whiskey Kilo Stroke, Mike. This is Oscar November 7, Oscar Fox, over. Okay. So thank you very much. Best wishes to you. Have a nice Sunday. What is the rest of it? Is it happy Sunday? I don't even know it. Yes, it's Sunday. If you are at sea, you lose the notion of the day of the week. Okay, have a nice Sunday. What's left of it? 73. All the best to you and your family, and hope to see you on the bench again. Oscar November 7, Oscar Fox. This is Delta 4 Whiskey Kilo Stroke again. Okay, fantastic. Yeah, it is Sunday, Wolf, and I can understand that you lose track of time when you're out there in the open sea. Definitely, it must be a very, how could I say, relaxing moment being surrounded just by the sea. 73s, Wolf. Take care. God bless. Stay safe. Bye-bye. Bye-bye. Delta 4, Whiskey Kilo Stroke, Maritime Mobile. This is Oscar November 7, Oscar Fox, and we're standby. Breako, go ahead. Lima Yankee 3, 59 plus 20 dB. Okay, Lima Yankee 3, and I didn't get the rest of the call. Buenas tardes, over. Go Kilo, Guatemala Kilo. Okay, Lima Yankee 3, Guatemala Kilo, buenas tardes. Very good evening. It must be Edvardas is your name, is correct? Yeah, this is you. Yeah, QSL, no problem. Nice to meet you, Edvardas. I got you on the back of the beam there, so I should turn my antenna towards Lithuania. No problem, I hear you plus 20 dB. Please, maybe not need to do. Maybe you have to give yourself better contact. Just for short contact, I told you, because very good signal and very strong signal, over?
Yeah, QSL. Yeah, I'm just turning the beam as we speak. I just want to beam towards your country, and hopefully they hear me somewhere in the Southeast Asian area, Edvardas. I'll give you a signal report on your next transmission because now I'm beaming straight into your station there. Go ahead, Lima Yankee 3 Golf Kilo. And please give me a little signal report now with the antenna pointed to the right direction. Over. Yeah, what's the double? Close to 59 plus 30 dB. Yeah, you're also 10 dB over 9 right now. Beautiful signal, Edvardas. Thank you very much. Spasiba, I think it is in Lithuania. Thank you very, very much for coming back to the call. I really appreciate there, my friend. Over. Okay, thank you. And can you give me your name? I can get on in QSL in call sign base, but can you give me your name? Yes, my call sign is Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. I repeat, Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. And my first name is Kurt, Kilo, Uniform, Romeo, Tango. I repeat, Kilo, Uniform, Romeo, Tango. My name is Kurt Edvardas. QSL. Yeah, Kurt, I get it. Yeah, call sign I have, right call sign, yeah. Beautiful, and I was in Belgium many times because sometimes I'm driving from Lithuania to Paris. I have training in the aviation center in Charles de Gaulle Airport sometimes. So yeah, sometimes flying by plane and sometimes driving by car. For me, interesting drive to Paris from Lithuania through your country, through Brussels. Okay, thank you, Kurt, very much. Good contact to you. All the best. Good evening. Nice. Will be nice hear you in future. Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot, Lima Yankee 3 Golf Kilowatt. No, one small question. I'm running just 100 watts and new power? Yeah, I'm running about 500 watts into a 2-element cubicle quad at the moment there, my friend. So running 500, and the radio is a TS480. Simple radio conditions, pointing right now towards Lithuania. Thank you very much, Edvardas. Pleasure is all mine. You stay safe. Lima Yankee 3 Golf Kilo from Oscar November 7, Oscar Fox Fox. Okay, thanks again. Bye-bye. 73, good luck. Thank you. 73 is good luck and stay safe. ON7 OFF, we're listening. United Tango 5, United November Tango. Again? United Tango 5, United November Tango. United Tango 5, United November Tango. Is that correct? Over. Okay, United Tango 5, United November Tango. Please give me your name. I don't find you on the QRZ.com. Over. United Tango 5, United November Tango. My friend. Thank you very much. You report 5 by 10 to be plus. My name is Yeah, QSL Vlad, thank you very much. Nice to meet you. And nice to meet you for the first time. I don't see you in my logbook, Mr. Vlad. You're 5 and 5 to 5 and 8. Not very strong, but you're on top of the ground noise floor at the moment there. So thank you very much for calling. I'm going to make a few more calls and call it a day. This is Oscar November 7, Oscar Fox Fox with United Tango 5, United November Tango. Over. Thank you very much for contact. If you 73, good luck. Bye-bye. 73, you take care and God bless. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. I cannot believe it. ZL2, make your call, New Zealand. Oh. New Zealand,
United Kilo Tango, copy there, Kurt, QSL. Yeah, QSL, how you doing there, Chris? Zulu Lima 2, United Kilo Tango. I should turn the beam towards you a little bit further up north. So you're already awake there, Chris? Or what is it? You're already awake, or you still have to go to bed? It's one of both, over. No, already awake there, Kurt. Got up a bit early this morning. It's 7:14 a.m. on Monday here, so we've gone back to daylight saving, so 7:14 a.m. QSL. Okay. So, are you in Wellington? Is that correct? Because I see Lower Hutt. I've been to Wellington, Lower Hutt, over. Yes, that's my home base. I'm about 100 kilometres north of that at this time. I have a little property 100 north of Wellington, a little town called Shannon. You'll find it on Google Maps there. So we're about 100 north of Wellington, QSL. Okay. So, wait. Is that Rotorua? Is it Rotorua? I'm not sure. Rotorua is down that way as well, isn't it, Chris? Yeah, Rotorua is quite a way. It's about another 400k north of me. So, yeah, we're just 100k out of town. So it's about an hour and a half drive, QSL. Yeah, QSL. I'm surprised there is propagation, you know. What is the time at the moment? What is your local time at the moment, Chris? Over. 7:14 a.m. 14 a.m. QSL. Okay, QSL. Yeah. Here it's 21:15. We're also in summertime right now. I know there is 12 hours of difference in the middle of the winter when you are in your winter time, and here we are in the summertime. So now it must be 10 because you just changed. You just confirmed that you changed into summer time, and winter time, and here we changed into summertime. I was in New Zealand. 5-6 years ago. Beautiful country. Chris, I fell in love with your country, mate. Such a beautiful country. I was traveling on my own. I had a relocation car from Auckland that I need to bring to Christchurch, and then I searched for another car that I need to bring the other way around. So I drove again with a relocation car from Christchurch to Auckland there, mate. Over. Oh, you would have loved that. It's a beautiful country to drive. I'm so pleased that you did that. That's lovely to hear. Yeah, there's some pretty special places here. I don't think there's anywhere else on the planet I want to live at this time, Kurt, over. Yeah, QSL, yeah, absolutely. Yeah, but you know, Wellington was beautiful. You know, I was surprised about the beauty of the city. It was really beautiful. I didn't take the what is it called, the elevator. I walk up the big mountain, so I was quite exhausted. And then from there I took the ferry going to South Island. It was like feeling like I was in another world. It was absolutely fantastic. Just going to South Island, the scenery is like, you know, the most beautiful ferry you can take in the world, I think, Chris. So you must know that. So a beautiful place, absolutely beautiful place there. And I went to Lower Hutt because there was a friend of mine. At that moment, I was not licensed yet. And I had to visit a Kilo Papa member. I'm not sure if you've been on 11 meters, and I had to visit a Kilo Papa member for my friend in the United States because he lost track with him. He lost contact, and I found that guy. But I think maybe he might have passed away by now because he was already like 82. So there you are, Chris. Beautiful memories from New Zealand, and yeah, it just brings back these memories. Today, radio-wise, has been absolutely fantastic. Southeast Asia coming in, Africa, North America, South America, and now I've got you guys over there, Chris. So absolutely fantastic. Zulu Lima 2, Uniform Kilo Tango. This is Oscar November 7, Oscar Fox Fox, over. Thank you very much. It's all understood, and I'm so pleased you enjoyed your stay here. It was a pretty nice place. Now tell me, who was the man that you saw in Lower Hutt? Lower Hutt's a pretty small place. We know most people that play on the radio there, over. Oh my gosh, I forgot.
I honestly, I would like to remember, but I forgot. He was an 11-meter guy, okay, 11-meter guy. He was not an amateur radio. He was a Kilo Papa member. If I would see his Kilo Papa, I could look it up for you. I can send you an email, but I don't know it by heart, Chris. It's been 6 years. I saw that guy just only once. I just wanted to have a confirmation from my friend in the United States that he was still alive. He was the manager of Kilo Papa group, but yeah, I don't remember. Hit me with it because I won't be able to give you an answer right now, Chris. So that's for sure. But yeah, beautiful. I really enjoyed it. It was one of the most beautiful countries I've ever seen in my entire life, especially when I went to the glacier there down south, Franz Josef Glacier. That was out of this world, mate. Yes, that is a beautiful place to visit. Franz Josef and Fox, of course, further down. All right, Kurt, look, these other people want to talk to you. It's really good to hear you, and you've made my morning. I'm going to thoroughly enjoy my day hearing your accolades from our lovely little country. You take care, eh? Yeah, it's a good choice sometimes, isn't it? Yeah, okay. I just want to point out, Chris, I'm doing a recording and I'm live streaming as we speak on YouTube. So if you want to listen back to your own voice, you can roll it back. If you type in my call sign in YouTube and you go for the live stream of today, you're about 160 minutes into the live stream. So you don't have to go through the entire live stream. Just make a note of 160 minutes, 2 hours and 40 minutes, and then you can listen to your own voice. You can see how you sound over here on the other side of the planet there, mate, because you're a crazy guy. You're walking upside down, no? Oh, absolutely. Según la tercera división del sur de España, Eco Alfa 7, Julio Oscar Radio Llama, Eco Alfa 7, Julio Oscar Radio Llama. SB220 and control that using it at 7300, so we're getting out okay. I'm pleased that I can hear you and you can hear me okay. Hey, look, really good to talk to you. Go and make some more contacts and we'll catch you again, over. Yeah, okay, Chris. Yeah, I couldn't hear anything. There was a station from Spain right on top of you, but yeah, fantastic, mate. Really happy to make the acquaintance. It's the first time that we cross aerials, and I hope we can do it soon again there, Chris. It's been a pleasure to hear you this evening here in Belgium. Enjoy your Monday. Don't work too hard, and we just hope we can cross aerials again. No problem. Enjoy the live stream if you want to look at it. I hope you will have a very good memory from it. Zulu Lima 2 Zulu Lima 2 Uniform Kilo Tango. This is Oscar November 7 Oscar Foxtrot Foxtrot. Like an on-off switch. I'm the binary guy from Belgium. Over. 73, good luck. ZL2 Uniform Kilo Tango, Oscar November 7, Oscar Fox Fox listening. I'm going to give it one more chance and then I'm going to shut down the station. Any other station? This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. We'll give it one more try. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot calling. Last call. This is Oscar November number 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. I repeat, this is Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. Brussels calling and listening. Oscar November 7, Oscar Foxtrot Foxtrot. This is Italy Tango 9, Juliet, Charlie Bravo, copy. Alpha Sierra Bravo. Okay, Italy Tango 9 is correct? Yes, there is another Italy Tango 9, Juliet, Charlie Bravo. Italy Tango 9, Juliet, Charlie Bravo. Do you copy? Yes, I do copy you there, Claudio. I'm going to turn the beam a little bit towards you, but I'm actually pointing towards New Zealand. I have a good copy on you there, Claudio. You're 5 and 7, 5 and 5.
and the name here is Kurt. We had the QSO before about 1 year and a half ago on the 15th of October. Back to you, Claudio. India Tango 9er, Juliet Charlie Bravo from Oscar November 7, Oscar Fox Fox, over. Yes, that is correct. On 7 off, over. I don't have your name. I'm not using your.com, unfortunately. You have to play here my smartphone. You have to see the names, but it's not my use. Okay, you were coming very strong before. I had also a station from United States, probably calling. This is the time when the United States propagation improve. Okay, my name is Claudio, and I'm located in the central part of Sicily, and the central part of Sicily is high hills, about 650 meters on the sea level, and I have here a variable signal. Let's see now if you point your antenna to me, and my friend. So I need your name, and so back you to Brussels. Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Italy Tango 9, Juliet Charlie Bravo. Yeah, Italy Tango 9, Juliet Charlie Bravo, and I have a now full copy on you, 9++, with the antenna pointing down your way there, Claudio. Yeah, I was talking into New Zealand just a few seconds ago, and then I hear Italy. I had a few contacts with North America already, Africa, Asia, South Africa, also South America. It's the entire world is coming in on the antenna. It doesn't matter what direction you're pointing, there's always people coming back to the call, so it's just fantastic. Claudio, thank you very much for the short contact. I'm going to shut down the station. I wish you a very good evening. It's been a nice pleasure to make the contact again after a year and a half of silence from your station. India Tango 9er, Juliet Charlie Bravo. This is Oscar November 7, Oscar Foxtrot, over. Yes, okay, you guys have 5, 9 plus 15 now. Can I have your name, please? Go ahead. Yes, it's very easy, Claudio. My name is Kurt, like Kurt Cobain. But he's dead, I'm still alive. He's turned off and I'm still turned on. So Oscar November 7, Oscar Fox, name Kurt, Kilo Uniform Romeo Tango, over. Yes, Kurt, this is booming thing I've never had. You're peaking at 18 dB over 9. I have a meter which is reading, which has the numbers also. You're peaking close to 20 dB. Can I ask you what kind of antenna you're using? Go ahead. Yeah, I'm using a 2-element cubicle quad, 5-band, with a single feed line. And the boom length is about 4 meters. It's at a altitude of about 16 meters. I have it about 1 meter higher than before, and the power is about 500 watts on the antenna. I'm using the TS480, and I'm using this Kenwood only for TX. My receiver is the SDR Play. I'm actually doing a live stream. That's why I turned on the SDR Play receiver. So if you go to my QRZ page, you can start the live stream from there and listen to your voice. Back to you. Yes, okay. Okay, Kurt, it's unbelievable how this antenna works. I heard another station in England a few minutes ago, QSO, and he was using a 4-element cubical quad for 5 bands, and was coming about 20 dB over 9 into my simple antenna vertical. So this kind of antenna, the cubical quad antenna, is really the best you can do. The best. The problem is the wind here. The wind, very windy area here in Sicily, very windy area. Is it possible to buy or to build the 2-element quad, and for sure, it's not very heavy as well, but many people doesn't buy because they are very afraid about the wind.
but really the results are absolutely outstanding. Okay, won't keep you any longer, Kurt. Thank you for the QSO. And with this kind of antenna, you can do everything. Ciao, ciao from Sicily. Oscar November 7, Oscar Foxtrot, Italy Tango 9, Julia Charlie Bravo. Ciao, ciao, good day. Thank you very much, Claudia. I also want to congratulate you on your English language skills. You're outstanding in your English language skills, which is actually also fascinating and interesting because, you know, we can have a little longer conversation. And absolutely, you're right. It is very vulnerable to the wind. So when I know there is a big storm coming, I just take it down. It's on a pivoting on the tower that I can lower down, and then it's more or less secure. I don't want to see it breaking down with the storm, so we try to keep things safe. 73, pleasure is all mine. Stay safe, Claudio. Grazie mille, as we say in Italian. God bless you. Stay safe. India Tango 9er, Julia Charlie Bravo from Oscar November 7, Oscar Fox. Bye bye. Okay, Kurt. Well, thank you for the compliment my English by electronic engineer. For 42 years, I've worked on satellite communications around the world. Okay, that's very beautiful. I like your antenna. I will give a look to your QSZ.com page to see your port working extremely well. Okay, let's going now on QS flight to 40 meters. And I wish you 73, Oscar November 7, Oscar Fox, India Tango 9, Julia Charlie Bravo, going QS flight. Bye-bye. 73, God bless you there, Claudio. ON7 OFF, we're clear and off the key. Bye-bye. Bye-bye. Again?